ХӀунда ца летара цхьалла? ХӀинца летта. Ассаламу Ӏалайкум, буьйса дика йойла. Тахана вайна 3-гӀа декабрь, 2023-гӀа шо ду, вайна 20 сахьт 1 минот яьлла, Берлин хенара хенца, 21 сахьт 1 минот Джохар-гӀалара хенца яьлла. Вай юха проблемаш ю шуна интернетца, вуьшта, массо а хьаьжча, ца нислуш. Цундела кийча хир ду-кх вай бохуш, дац? Марша вогӀийла шавега, вай стрим ма YouTube чохь канал Реалити тӀехь и TikTok чохь канал Аслан Арцуев тӀехь юьйцуш ю шуна. Шайн комментареш язъе, лайкаш йитте, ссылка яржае вай стримана, массарна а шайн аьтто болчо, массарна а заранее Дела реза хуьлда. Мустан, ва Ӏалайкум ассалам, марша вогӀийла. Вай дӀадуьйлалушшехьа, шавега а марша вогӀийла шу, дӀадуьйлалушшехьа вай Украинехь долу хьал довзуьйтур ду вай шуна. ДӀадаханчу суткехь 1000 герга, 930 муьжги вийна, йиъ танк ю вайн, 11 боевой бронированный машен ю вайн, бархӀ артиллерийский системи, цхьаъ БПЛА, цхьаъ крылатый ракети, 22 автомобильный техники, шиъ спецтехники ю вайна. Слава ЗСУ, слава Украине, ду-кх вай. 1000 герга муьжги вийна боху, просто инзаре хӀума ду шуна, хӀора дийнахь, хӀора дийнахь охьа бойуш бу. Хьамзат, Мансур, При, Адам, Сулейман, Бамут, мила ву кхин пропустить, Республиканец, Василиос, Реалист, Буря. И кого я пропустил? Шавега, ва Ӏалайкум ассалам, марша догӀийла шу, вежарий. Мавидин, ва Ӏалайкум салам. Всех я вас приветствую, друзья, сердечно. Стрим на чеченском языке, друзья, как вы понимаете. Итак, хьал иштта ду. Украинехь дерг. Цундела шадерг дика ду-кх шуна. ХӀинца гӀаскхаша цхьацца дийца долийна, СС, ва Ӏалайкум салам, оцу гирсон, хьан ник ду жима йолуш дац. ХӀинца гӀаскхаша дийца даьккхина, шаьш толам боккхуш бу украинцаш, хӀара ду, важа ду аьлла. Со, бакъдерг дийцича, оцунах тешаш вац, категорически просто. ХӀинца къайленаш гучуяьгӀа а ца лаьа суна, суна цхьа засада юй теша аьлла шек ву со, но посмотрим, да, соьгахь цхьа а къайлаха информация яц, цундела къайленаш вайгахь яц гучуяьгӀа, амма вай цхьацца еш йолу анализ, он иногда оказывается верным, да. Поэтому думаю, что это тоже верный, да, свой, хӀинца суна хетарг, да, цундела гӀаскхий толар болуш бац шуна, КГБ-н суд йийр йолуш ю шуна. Цу тӀехь цхьа а шеко яц шуна. Так, чужие деньги. На канале Гордон принесли извинения за ложь от Зеленко. Чужие деньги, суна хаьа, баркалла, связи ваьлла, къамел деш, интервью елли Мусас. Мусаца зӀенехь вара со, тӀаккха суна хууш дара иза, связи ваьлла Гордонна, кхин верг а, цундела юха тӀаккха боху ас, массарна а, вай шуна кхунах хӀума ца дӀаяккха, гӀуллакх хир дацара кхунах, дӀаяккха дош дацара аьлча, дош доцуш гӀуллакх ца хуьлуш дуьсу. Цу хӀуманах бала а кхаьчна вай, цу тӀехь аша массара а яьржина, цигахь массарна а хезна, цигахь болчара дийцина, кху арахь болчара яьржина. ТӀаккха массара а видео, кхайкхам, массо а агӀо дӀахазийтина. Массарна а баркалла аьлла лаьа суна. АллахӀ Дела реза хуьлда шуна. Вай цӀе ю шуна аша. Джохари цӀе хилла а ца Ӏаш, вай цӀе ю шуна аша ларйинарг. ХӀунда аьлча иштта жим-жим кхуссаш, волу-волаш ма волий, ойгӀаз. Иштта ойгӀаз бовлий, дӀабоьлху иштта дац. Цундела чӀогӀа Муса дика вистхилар цу чохь тӀаккха. ЧӀогӀа дика бист гӀаскхий, украинец хилар и ведущий вег. Ну, как-то так, да, всех я вас, Леон, поздравляю, дукха, да. Видел ваш новый стрим с Максаковой и Мусой. ХӀаъ, При, Муса чӀогӀа дика вистхилар оцу стримехь, ас и видео вай YouTube канал тӀе залить йийр ю ас, Мария Максаковой канал тӀе йинарг. Пока цуьнан канал раскручивать деш, цуьнгахь юьтур ю, кхаьнна, наверное, ас вай канал тӀе юьллур ю иза. ЧӀогӀа дика вистхилар Муса цу канал тӀехь Мария Максаковица. Дала мукъалахь кхин а дальше вай болх бийр бу, вай хьал довза а довзуьйтуш. Массарна кхета буьйлабелла шуна. Кхета чӀогӀа буьйлабелла шуна. Ну, бакъдерг дийцича, цхьацца долу хӀума ма сай, сатийсам болуш, иштта ас цхьа хаза дийца а мега хӀума дац, чӀогӀа кхетта ваша иза важа аьлла. ТӀаккха оптимист со всегда хилла ву, тӀаккха и оптимизмо бен хӀара дуьне двигать деш дац, вай диканийн са а туьйсуш, вай дӀадахчарна шадерг а дика хир ду-кх Дала мукъалахь. Дала тӀаьхье беркате йойла-кх массеран а, хӀокху тӀехь мел къамел хьоьгучун, бала мел кхочун, са мел гатдечун, лайк мел хӀоттечун, комментарий мел язъечун, отдельно сайн модераторшна массарна а баркалла ала лаьа суна, дац. Юха тӀаккха чӀогӀа болх бу шуна аша беш берг, Дела реза хуьлда шуна, ас юха-юха и ца дийцарх, суна деза а ду шуна, мехала а ду шуна, вайн массара а вай цхьа болх бу шуна беш берг. Не то что даже аша комментареш дӀаяхара, цара суна оццалара боьхал шайга а суна тӀеюьйцушехьа, шу хилар уже, шу зрительш хилар, лайкаш хӀиттаяр, модераторш хилар, иза уже ду шуна церан и аьшпаша иза йояр. ХӀунда аьлча есть люди, которые им не верят, бохург ду иза, дуй. Цундела чӀогӀа мехаллий, дезий ду шуна хӀара вай деш дерг. Дала мукъалахь. Дала шен дуьхьа дойла-кх массара а, шен нигат тӀе хьаьжжина, хьоьгуш долу къа. ТӀаккха важный тема ю, нохчий, хьовсалаш, хӀара тахана Германехь долийна ду хӀара хӀума. Кхана ма массо а Европехь хир долуш ду, хӀунда аьлча тхан Германи локомотив ларалуш ю Европехь. Окху немцаша чӀогӀа психологически, морально, иштта массо а агӀо подойти дой бийла хӀума деш а бац уьш. Шаьш динарг на века деш а бу уьш, бӀешерашкахь лаьттар долуш хӀума хьан деш бу уьш. Цундела со хӀун дийца гӀерта, хӀинца 30-чу ноябрь баттахь Бранденбург олуш долу латта тӀе кхайкхина со, как приглашённый вара со цига. И цигахьа вай нохчий хьал дар дуьйцуш дерг. ЦӀе, название хилла йолу мероприятие. Так. Tschetschenien und nordkaukasische Gemeinschaft in Brandenburg, Verfassungsschutz Brandenburg бохуш йолу организацино организовать динера иза. Чеченцы и северокавказский нах бу цигахь болу, церан вай хьал дукха дуьйцуш дерг. Северокавказский цига яздина дара, массанхьа хьалуш йолу кехаташ тӀехьа, массо а хӀуманна тӀехьа тхуна дӀахӀиттина плакаташ, Tschetschenischen und Nordkaukasischen бохург дара. Амма Nordkaukasischen чӀогӀа кӀезиг бийцара. Буьйцуш берш вай бара, чечен, чечен, чечениш боху бен дош дацара хьийгӀеш дерг. Иза йоккха проблема ю. ХӀинца таханлерчу дийнахь гӀаскхаша лелош дерг вайн дуьхьал кхана а гуш ду, тӀаккха вай дуьйцург а вайга чӀогӀа дика хьовш бу. Хьовш хилар билгало ю, хьовш, шу активности хьаьжжина вайга тидам бийр бу шуна. Иза хӀораммо, хӀоранна тӀехь ду шуна, юха-юха ас просто дагадаийтина суна бехк ма билла. Амма аша хӀораммо видео яржаяр, аша и хӀума дӀадийцар, дӀадахьар, дӀакхетадар нахана вай долу хьал дац. Иза ас хӀинца цхьа болх бо олий, суна баркалла олу-кх аша цхьаццул чу. Вот ас бечул болх бу шуна аша и даржаеш хенахь, дӀасадаржаеш дерг беш берг. Ас беш болчул болх бу шуна, хӀораммо аша беш берг. Цундела ша-ша йистехь волуш а ца Ӏаш, яржахьара аша вай информаци, вай долу хьал а. Кхана, Дала мукъалахь, кхана Telegram-канал чохь вай президиуме, открытый диалог, платформа открытого диалога, цигахь вай, Дала мукъалахь, кхин анонс а йийр ю. Тахана хӀинца сайн стрим йолчара ю ас шуна анонс. Цига а хьан чу дуьйла. Дистхила Европехь берш бац, Нохчийчохь боцурш. Иштта вай болх бан безаш бу хӀара, дац хӀара довзийта. Хьал вайгахь долу хьал, вайна санна цхьаннена а ца хаьа, тӀаккха цигахь цаьрца и хӀума дийца лаьа суна, Бранденбургехь хилла долу, 30 долчу ноябрехь. Цигахь долу хьал, вайца бала болуш нах бара-кх цигахь. Цо Германино и хӀума нисса а дина, иштта, цара цхьа решение карийна, тӀаккха решение царна муха карийра, вай ответная реакция хилла, вай царна навстречу гӀа, вайца беш ма буй цара и болх, вайца бан лууш ма буй уьш и болх. ТӀаккха вай гайта деза. ТӀаккха цигахь дийцарш ду, пока дийцарш ду цара дуьйцуш дерш. ХӀунда аьлча баккхий хьаькамаш бара, министр вара, и Verfassungsschutz, и спецслужба ю кхеран, защита конституционного строя. Иза яра, полици яра, общественникаш бара, спортсменаш бара, журналисташ бара. Ну, тайп-тайпана нах бара-кх цигахь, дац, тайп-тайпана нах бара. ТӀаккха вай цара вайна цхьа ког хьабаьккхича, 10 ког дуьхьал баккха безаш бу. ХӀинццалц ва, тхуна гӀо а ца до, тхо тергал а ца до бохуша, Ӏийна вай, бакъдерг дийча, иштта а ца Ӏийна вай. Вайна вай бакъонаш а ца хаьа. Вайна гӀо ца дича, гӀо дан ца деза моьтту, вайна гӀо деш хилча, хӀара-м деш ма дора олий, гӀо хьалуй, хьаоьцу вай. Вай бакъонаш а ца хаьа вай, вайна требовать дан а ца хаьа вай, хӀума дац. Иштта цхьа адаптироваться ца дина-кх вай окху обществехь, окху Европехь, дац. Суна тӀера дӀавуллура, со а ву шуна. Иштта шу санна. Цундела цара бохург хӀун дара, Ӏедал бала а хьаоьцур бу бара нохчий, полици, Sozialamt олуш ю-кх, миграционная служба, социальная службаша, цига хьаоьцур бу бара, Sozialamt яра юьйцург, социальная, белхалой а, нохчий хир болуш. ТӀаккха хӀунда аьлча вай кхуза хьабаьхкинарш нохчий, гӀазкхийн мотт дика ца хаьа вайна, немцойн мотт ца хаьа вайна. ТӀаккха цу чохь болх беш хилча, нохчий хилча, вай саг хилча, вайна атта хир ву. Вайна нохчийн маттахь дӀаала, вай бала бийца, проблема йийца. ТӀаккха, ну, иштта болх бу-кх вай бан безаш берг. Массара а тӀе а оьхуш, хӀинца Бранденбург латта тӀехь йина яра и, цара йина ю и, церан и инициатива йолуш вара цигахь берш. Цига кхайкхина, со кхайкхинарш цига, например, Берлинера нах бу. ХӀинца цӀе яьккхича, ца яьккхича аьлла, хатта а хаьттина, йоккхур ю ас церан цӀе. Цара бохург хӀун ду? Шу дӀакъовладелла ду, хӀей, нохчий, тхо шуна мостагӀий дац, тхо шуьга хӀумма а вон хӀума бохуш дац, тхо шун друзьяш ду, вай доьгӀар-кх цара, дегӀар дур-кх цара. ХӀун де оха, хӀун дича мотт карийр бара, тхуна угроза а йоцуш, тхан государствона, иштта хьан ца боху цара иза, ну, сан кхетамехь и ду-кх цара боху, тхуна кхераме а доцуш, тхо хьийза а ца деш, тхоьга вон хӀума а ца бохуш, оха шуна хӀун оьшу боху-кх шуьга бара-кх цара. Тхоьга хӀун оьшу шуна алийша. Вот. Весь разговор и дара-кх, хӀун далур дара, хьоьга хӀун далур дара, хьоьга хӀун ала. ХӀара къамел а соьга де элира полицино. Бранденбургера полици яра цигахь, аса хӀара дуьйцур ду кхузахь сайна тахана гинарг а, хезнарг а, аса иштта нахе а, нохчашка а довзуьйтур ду хӀара аьлча. ЧӀогӀа дика хир дара ахь и довзийча, Дела реза хуьлда, баркалла хьуна бехара соьга, дац, иштта ахь и довзийча. Цундела вай нохчий, хӀинца отдельно пока со хӀинца а кийча вац шуна конкретно предложение дӀаала. Хилларг пока иштта анонс ю, вай канал хьошучарна и дуьххьара хезар ду, аша и массанхьа даржаде, дийца и хӀума. Дальше цара сайн конкретно йолу предложение, мича Ӏедал, мича болх, мича деша, хӀун далур ду, хӀун далур дац аьлла цара сайга цхьа предложение, конкретно йолу предложение, и цара суна предложение хьа ма йинехь, иза ас шуна йовзуьйтур ю. Цара шаьш министерство, федеральное министерствоно цхьа закон арадаккхахь, цхьа хӀума, цхьа программа йолехь, иза ас шуна йовзуьйтур ю. Сайна мел хууш йолу информаци ас шуна йовзуьйтур ю. Но вай хӀун дан деза? Вай самадовла деза, оха Ӏедалх къехка а ца деза, хӀорш гӀаьскхий бац, хӀорш вай дойуш бац, хӀорш вай друзьяш бу, хӀорш вай доттагӀий бу, хӀорш вай гӀончаш бу, Накъостий бу уьш вайна. Кхийтий шу? Вайна хьал, аса цаьрга дийцар ас. Ас дукха хӀума, цара бохуш дерг шадерг тӀе а ца тайра со. Дукха хӀума дуьхьал дийцар ас. Иштта а ду, вуьшта а ду аьлча, цхьацца хӀуманна реза а хилар со, цара бохуш долу хӀуманна. Но ас цара бохург хӀун ду, аша хӀинццалца гӀазкхашца юкъахь юкъаметтиг йолу нохчий хуьлура шуна гондахь, аша тӀеозош верг. ТӀаккха, ну, шайн цхьацца цхьана агӀор нислора-кх церан иза. Тхо экстремистчий, опасный, террористчий олий хуьлу. Тхо шадерш бусалба ду. Ша верг вацахь, дукхахдерш бусалба ду. ТӀаккха оха иншааллахӀ эр ду, оха алхьамдулиллахӀ эр ду, оха Аллаху акбар эр ду. Тхо бусалба ду, тхан бусалба динехь иштта ду иза. Ну, тхо экстремист дац, тхо террорист дац, тхуна тхайн Германи еза, тхо благодарный нах ду, тхайна дика дича хаьа тхуна, тхайна гӀо дича хаьа. Ну, аша аса гӀазкхи политикаца тхо Ӏадда а дитина шаьш ма-дарра, тхуна юкъахь и вербовщикший, и разный там экстремистчий, и разный террористчий, каратистчий, и ша болу нах гӀазкхаша подпитывать беш, ахчанца а, бохчанца а, Саудовский Аравийра а, кхечанара а, подпитывать беш, цара тхан молодёжь ӀегӀеш ю, тхо болх беш цаьрца дан а дац. КӀезиг ду-кх тхо, тхайн къомаца болх беш дерш. А шу, это, отстраниться а дина лаьтташ ду. Ну, оцу хӀуманна мел а тӀелаца ца лаьара царна шаьш, хӀуъа деш ду, къахьоьгуш ду, хӀума ца деш дац шаьш, чӀогӀа иштта а, вуьшта а бохуш. Ну, цхьацца проекташ а, цхьацца идеяш кхолла а елла, уьш юьйцур ю, дуьйцур ду, дальше вай цу тӀехь цу направленица болх а бийр бу. Вай кхузара Ӏедалехь, кхузара Бундестагехь, кхузара Ӏедалехь вай представитель хила веза, вайгара дош эр долуш, вай гӀуллакхе хьовсур болуш, вай кху Германера нохчий буй, вай первый вай ду шуна, первый шуьга бу шуна кхайкхам. Уггар дуьххьара Бранденбургера нохчий ду шуна. 10 000 кхузахь Европехь, Германия, Европехь цара бахара разный шарашкахь, разный государств, пачхьалкхашкахь йолуш цхьа табличка яра цара гойтуш, 200, 300 эзар иштта нохчий ву бахара. 200, 300 эзар кхаччалц. ХӀинца-м жима тӀекхетта хила мега. ТӀаккха Германия Ӏаш 50 000 ву бахара, 50 тысяч. Францехь 60 000 ву бахара. ТӀаккха Германия Ӏаш волу 50 000-ха 10 000 Бранденбург латтехь Ӏаш ву. Массо а латташалла, шайна лаахь хала хета нохчий, шайна лаахь хала ма хета. Массо а латташалла Бранденбургехь Ӏаш болу нохчий дукха а бу, балхаций, дешарций чӀогӀа ледар ду бахара гӀуллакх. Кхечахь болу нохчашка хьаьжча дац, кхечахь болу нохчий. Оха баха а бехара, тхо Гамбург, тхан йоккха город ю, тхо кхузахь дуьйш ду, болх беш ду, разная ю ситуация. Но тхуна кехат ца ло. Тхо Дульдунги, цхьа луш йолу временный кехат хӀума лой бохуш, цхьа хӀума ду. Гой шуна, ша волу нохчий сайн кхетамехь валаре, суна атта хир дара дийца. ТӀаккха вай охьатоӀадайта йиш яц цигахь, вай ша болу бехк боций ма хаьа суна, ша берг тӀелаца йиш яц и бехк. С другой стороны, суна хаьа, кхузахь нах хьа а богӀий, любой аьшпаш а буьттий. Шаьш кхузахь цхьа шо даккхийчарна, цу цхьана шарахь по серому, по чёрному болх а беш, социал хӀума хьа а уьдуш, и цӀа а кхоьхьуьйтуш, ша цӀено дичарна, цул тӀаьхьа сийна цӀе кху дуьненах хьалаьлча бен хеташ а боцуш нах бу вайна хьавоьхуш. Левый цхьа справкаш йогӀуьйту, кхин а йогӀуьйту, важа а йогӀуьйту. Аса ма, хӀинца, например, картина хӀоттало, например, боху вай. Германино тӀелоцуш вац, например, чу вогӀуш верг. Кхузахь виса а тӀекхача аьтто безаш нах бу дуккха. ТӀаккха оцу наха цхьа левый каналашхула, цхьанна ахчанаш луш хьан чу богӀу. Айн суна хаьа, например, и канал дуй. Аса и эр ма дац цхьаьннига а, да, цара и нарушение еш уьш балахь а, тахана и нохчий спасать бар ду са задача. Цхьаъ ваьлла а цигара кӀелхьарволий, суна выгодно ду иза, са и задача ю. ТӀаккха аша тӀелоцуш ца хилча, аша тӀелоцуш валаре, аша на законных основаниях хьавеана волу саг аша тӀелоцуш валаре, Хьан лаьцкъаш связанный волчун адвокат хаьа, цунна мичара лаьца, цуьнга ахча а хуьлу, цунна гӀо деш, подсказывать деш, консультанташ хуьлу, кхин а хуьлу, важа а хуьлу. Кечйина шен легенда а хуьлу, ша долу хӀуманна. Закон ца дойуш, гӀаьскхи мотт ца хууш, гӀаьскхаша вада а веда, ахча а доцуш, массо а агӀо вуха а вехана, шоке, цара хьийзавина я цӀахь цхьаъ вийна хьавеана волу сагана вай гӀо дан деза, вай кхузахь тӀелаца веза. Йоккха сложный система ю хӀара, нохчий. ХӀинца, например, аса религиозникаш бу бохуш берш буй, чӀогӀа хи тӀехула бийла лелаш боцуш болуш берш. Цаьрца хьо дӀахьажа волавеллачу хенахь, царна обязательно царна юкъехь гӀаьскхаш связанный цхьаъ хуьлу. ГӀаьскхаш царна связанный, Россияца связанный цхьаъ хуьлу. И нохчий боцуш цу юкъе дагестанций, кхидолу къаьмнаший хуьлу-кх цхьацца религиозникаш, вовшах бетта. Царна юкъахь ишттанаш хуьлу, 100% цигара уже хьайогӀуш, уже угроза хуьлу. Ткъа суна цу религиозникашка хьо дӀадийца волавеллачу хенахь, хӀун дуьйцу, хьо лардахь вуй, хьо гӀаьскхаш связанный ма ву, хьан ша йолу проблема, оцу нахаца хьо связанный волу дела ма ю, кхузарчарна а го иза хьо гӀаьскхаш связанный, оцу нахаца маьждиге а оьхуш, хьо цхьаьна вовшах ветталуш вуй. Ткъа цара а юха мотт а бетташ, хьо хӀара опасный вуй, ахь цхьаъ олу, там хӀара дан деза, там важа дан деза, со чӀогӀа бусалба ву олу, ахь цхьаъ олу, хьо аьлла ма аьлла, цара а юха дӀало. ТӀаккха гӀаьскхаша а кеча яздо, опасный ву иза, религиозный ву иза, экстремист ву иза бохуш, хӀумаш яздо. Ахь вахо, юха телефон чу кхин къамелаш до. Да, цкъа ден доцург а тӀехь дийца а дуьйцуш. Вообще хьайн дагахь доцуш долу хӀумаш а хьайн багеънарг дӀаюьйцу. Иншааллах, кафири, муртади, победим, ва иза важа бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцу. ТӀаккха, аха, гӀаьскхаш хьакхоьхьуш справкаш ю, хӀара опасный экстремист, террорист ву. Хьо дӀа вовшах ветталуш, цаьрца ву, гӀаьскхи разведка связанный верг, кхара зачищать веш ву шуна, жёстко. ТӀаккха массо а агӀо, юха а хьо, юха къамелаш до телефон чу волу. Всё. Кхин оьшуш хӀума дац кхунна. Кто будет разбираться, хьо дика вуй, хьо гӀо вуй, хьо иштта вуй. ТӀаккха хьо цаьрга къамел дан волавелча, хьо цаьрга дийца хӀума дан волавелча, хьо бусалба ца вац олу кхара. А гӀаьскхаш связанный верг, цуьнан букъа тӀехь наклейка ФСБ ялахь а, цо, иншааллах, маж тӀе куьг хьокхуш, машаллах, иншаллах аьлча, аха, всё, хӀара бусалба ваша ву, хӀара суна кхин тешаме а ву, хӀара ду, важа ду олу. Типа, брат ву и, справка яккхийта, дика ву иза, там, российский посольство чу лелаш ву иза. Всё нормально, если что, контакт йолуш ю вай Российн посольствос бохуш. Шайн дагахь умный цхьа хӀумаш леладо аша, да, шаьш чӀогӀа подстраховаться деш. А на самом деле вайн массарна а угроза ю, шайна а угроза ю. Шаьш ма аша хӀума ца до. О, 20 шарахь цхьа а теракташ ма ца йиний, Делан къинхетамца, и ца яллал хьекъал ма дуй вайгахь. Ну, хьалакхуьуш йолу молодёжь юй, хӀинца 16 шо кхаьчча волу цхьаъ задержать вина. 16 шо кхаьчча, бер ду-кх иза. Уже иза, и бохург хӀун ду, гӀаьскхашна кхин яц вариант. Они уже на детей несовершеннолетничарна тӀе кхийча бу уьш. Не канает у них, чекх ца долу церан. А они со всеми религиозникашчарна, оцу интернет чу, социальный сеть, телеграмаш, там, контакт ю церан. Хьуна цхьа нормальный цхьа парень ву моьтту, иншаллах, машаллах бохуш, цу чохь хьуна цхьа язъеш верг. А на самом деле иза Нохчийчохь я Россия Ӏаш, гӀаьскхи белхало ву. Цхьацца верг кхуза а ву, кхузахь шайн деятельность лелош. Ткъа оцу агентуро кхин а хӀун до? ХӀинца агент ву-кх, цу агентана и мила ву, мила ву, хӀун ду хиъначул тӀаьхьа, сразу и вычислить вало. Например, суьйли хуьлийла къоман. Сразу Дагестанера суьйли вуй ма хиънехьа, сразу вайн подозрение ю-кх вайн, иза цу агӀор хила. ТӀаккха цо шена цхьа нохчи хьа а лоций, гӀо а деш, вербовка олу цунах, напрямую шена тӀе болх беш вац, доттагӀа ву-кх иза. Литература ло цо, цунна ахчанца гӀо до цо, машенахь дӀавига хьавало, цхьацца хӀумаш до цо, справка йоккхуш, кхидерг деш там. Ша долу хӀума цуьнан хьашт кхочушдеш, цунна юххе хӀутту. Тахана хӀара болх ас болийначу дуьйна дахьа, суна мел дукха нах юххе баьккхина. ХӀун оьшу хьуна, хӀун дайта, хӀара дайта, важа дайта бохуш. Цхьацберш нормально хи кир бу царна юкъахь. Но я никому не доверяю. Иштта хӀуманна чӀогӀа удобно хуьлу иза, расслабиться до саго. ТӀаккха ша хӀара хьалоций цара иштта цхьа моттан шера а волуш, хьекъалан гена а воцуш верг вуй, и хьалоций цара, иштта обработка а еш, хӀара ма вац, точно ма хаьа, хӀара воций, гӀаьскхашца связано, я хир воций хаьа хӀара. Но хӀара использовать веш как агента информацию собирать, со светиться дан йиш йолуш вац, со хӀун яа дина Интерпол чохь ву, ИГИЛ юкъе ву со аьлла, суна хӀара важа цхьа легенда а йо, я чӀогӀа тӀемало ву ша, просто гайта йиш йолуш вац, иштта цхьаъ хьалхара чу хоьхку. Окхунна а ша деш дерг шен бусалба ваша воцу цхьа чӀогӀа хьийгӀар а деш, ша цхьаъ до бохуш лелаш ву, не обязательно суьйли аса, нохчий а хила мега цу тӀехь, гӀалгӀа а хила мега, милла а хила мега. И таким образом иштта шайн болх бу цара беш вайн юкъахь. Хьо цаьрга хӀунда дийца волавелча, хьо демократ ву, хьо чӀогӀа боьха саг ву, хӀорш а гӀаьскхи разведкан тӀаьхьахӀиттина, шаьш мича буьгу а ца хууш, шаьш хӀун леладо а ца хууш бу. Вайна зе хуьлуш а ду цунах. Вайна массо а къомана зе хуьлуш ду цунах. Цо шена дина ца Ӏаш. Делан къинхетамца, кхузахь пока вай массово обвинять деш дац, но хӀуъа хийцадала карча йиш ма юй, тахана дуьне ма ду яра. Цундела и хӀума вай чӀогӀа лардан дезаш ду, вай ваьш вайн юкъехь лардала дезаш ду. Вай ваьш вайн юкъехь, хӀинца иштта цхьаъ ваьллий экстремист, радикал, цхьа къаьхьа де Россияна дуьхьал валош. Цуьнга дӀа а дахана дистхила деза, кхето веза, уговаривать ван веза, ван веза. Кхара Ӏедал тӀе кховдале. А кхара тӀе кховдахь, кхара бегаш бийр бац шуна. Уьш уже дац, бегаш тӀера дӀадаьлла, Германи тӀаман кечлуш ю. Цундела 50 эзар нохчий Германехьий, 35-40 эзар Австрияхьий, юха Швейцари дӀа а са тӀетоьхча немецкоязычный эр ду-кх вай. Цхьа 100 эзар герга немецкоязычный нохчий бу кхузахь. И 100 эзар хӀинца Австрим Ӏадуьтур ю вай. Австрима Путинан кӀелара хьалайолуш яц. Уьш ма, шайн хӀума, и всё равно Путиница долу гергарло дӀа ца хадеш, ФСБ чӀогӀа йолчух тера ду цигахь йолу и связь гӀаьскхашца. И ша волу саг хӀара тӀом болабелча, цхьа шо а, ши шо а даьлча, кхо шо а даьлча, тӀом болабала мега Европехь, НАТОна, Россияна юкъахь. Юха шарахь болабала мега, ца хаьа вайна, кхунах хӀун хир ду. И доладеллачул тӀаьхьа, военный законаш тӀе хӀара де даьлла доладеллачул тӀаьхьа, вообще къамел дийр дац шуна цхьаьннига а. Цхьа а ловза вийр вац шуна, цхьа а демократи, права человека шуьга бохуьйтур дац шуна. Иштта хьарча а вина дуй, пулей ара кхуьссур ву просто. Пулей дуй, пушки чу а волуш, барон Мюнхгаузен. Ву и санна выстреливать веш Россия дӀахьийжир ву. Давай, вали отсюда. Цигахь хиндерг агентан хӀума хир дац, а ша цхьа леладо бохуш леларг, вот он пострадает. А цо эр ду, Дела шен дуьхьа пострадать дина-кх ас, хӀун де ас, Дела шен дуьхьа, суна иштта, Дела шен дуьхьа пострадать дан, со реза ву-кх эр ду. Ас цхьаъ бара защищать беш. Хизбут Тахрир, цхьа организаци юкъера. ТӀаккха как раз Украине тӀом болабар. Цундела хаьара суна Украина тӀом болабала гӀерта иштта. Разный моменташ яра суна сразу. Ала дага ца догӀу суна нагахь дицлой вуссой хӀума. ФСБ-но лелош дара и гӀуллакх оцу Хизбут Тахрире. Цхьа суьйли вара сан клиент. ТӀаккха цу хенахь до 3 лет тухура моьтту суна, 3 шо герга яра моьтту шу со хан. Тухуш ерг цара лелош йолу деятельность, хӀунда аьлча Хизбут Тахрир абсолютно не воинственный, не насильственный метод шу церан. Только мирным путём бен дац цара дуьйцуш дерг. Кстати говоря, цига Палестинера хьадогӀуш ду моьтту суна хизбутовцаш. Цигара цхьанна цу агӀор ду моьтту суна. Ненасильственные методы захвата политической власти. И система яра церан. Оцу Украинехь и тӀом, и Крым шаьш хьабаккхале, Крымехь яра церан основной офис, и церан штаб, оцу Хизбут Тахрире. Ас шаьш и Крым хьаяккхале, Украине шаьш чу бахале, цара цигахь динарг, 3 шо за участие в этой организации, они её приравняли к экстремистской, И после этого, по-моему, до 15 лет хьалаьккхира цара срок. До 15 лет. ТӀаккха и чохь волуш волуш, и накъост как раз и хьала яьккхина, иштта хьалийцина бара уьш. А кхана и усиление хиллий ца хаьара, цу юкъе бохуш бара уьш, тӀаккха следователю хоьтту цуьнга. Ой, иштта хьайна оццул хан товаг хилча, ца хаьара хьуна, ца хаьара, закон хӀинца бен хийцаделла дац боху. 15 шо хан товий сайн хиънехьарий, аса лелийр дацара баьра цо. 15 шо хан товар ю сайн хиънехьарий. Кхо шо дӀадоккхур ду-кх, хӀума дац-кх аьлла, иштта цу хӀуманна шо, ши шо, кхо шо дӀадоккхур ду-кх аьлла. Цунна реза хиллера, а вот 15 шо уже реза вацара. Со хӀун ала гӀерта? И цхьа хӀинцалца атта лелла кхузахь бац цхьацберш. Шорта агентурах ю, шорта шайна ма-тов, цхьаммо бохуш хӀума дац, а кхара наблюдать деш, шайн гул а еш. ХӀоранна досье ю церан. ХӀора сагана, хӀора кхузахь и религиозный воцучунна ю вай сдаваться деш. Хьан чу догӀуш ма дуй кхуза? ТӀаккха вай досьеш йолуш ю массарна. ТӀаккха религиозный и хӀумаш дуьйцуш буй телефонаш чохь, и сразу а къамел дешшехь, иншалла, машалла, аьлча уже запись хьаллита, цхьацца болу нахана дац, тӀехь беш болх бу. Цундела вай оцу хӀуманна тӀехь цхьа гӀарчӀ аьлла, са ма дойла. Вай дӀахӀуьттар-кх Германерчаьрга боху шуна, Бранденбургерчаьрга первый, дуьххьара шуьга боху шуна, Германерчуьнга в целом боху шуна, Европехь болу массаьрга а боху шуна. Вай гӀарчӀ аьлла вай дӀахӀуьттар-кх, вай Ӏедал юкъехь вай бераш хир дара, полици юкъехь хир бара, социалаш юкъехь хир бара, журналисташ хир бара. Кхийтий шу хӀара иштта, окно возможностей ю хӀара. Окно возможностей. Иза хӀинццалц 30 шарахь кхара елла яц вайна возможность. Я кхин 30 шарахь юха кхин ца яла мега. Но хӀара год, два, три, окху хенан юкъа, кхин чӀагӀлуш юкъа, вай интегрировать дан хьовсур бу уьш. Вайн дика условияш, вайн дика, вайн хьалха ца хилла йолу условияш, дика яла яца. А как мы это используем, этот шанс, уже вайх зависит до. Цхьа нийша хьалаьци вай, security ма латти вай кхузахь. ХӀа, security ву-кх дӀа мел вониг, security лаьтташ. Цхьа вообще сторож ву-кх security. Цхьа квалификаци йолчу. Цхьа хӀума доцуш. Ӏедал юкъе гӀой вай, нохчий? ХӀа. Дити вай, вай нохчий Ӏадаташ доцуш дерг, вайн тӀелаьцна волу саг, вайн хьошалла дина саг, хьошалла бина болу къам, нах, уьш лара безар вай нохчий Ӏедалехь хилар диц ма дай вай. Вай реза дацахь, дӀагӀой вай кхузара, хӀунда аьлча кхузахь боккъала угроза йолуш нах бу кхузахь. Россия бан йиш йоцуш, бойур болуш, хьийзийр болуш, пытать бийр болуш нах бу кхузахь. Дукха инзаре ду-кх. ТӀаккха ша хӀума деш воцург, дӀаяккха суна-м, суна хийлаза хилла-кх суьйца. Цхьа къамел деш, масийттаза-м хилла. Цхьа жима къамел деш волуьйтучу хенахь, чӀогӀа воккха патриот, чӀогӀа воккха религиозник, воккха де волуш волу. Суна-м цхьа хӀума дац, со цӀа воцчу хенахь, сан цӀа, сан хӀун аьллинчохь гергара нах бу суна ца, со-м вац цхьанна лохуш а. Плевал я, немцаш араваккха, аравийр ву-кх со бохуш Ӏаш. Тахана сан меттиг бац шуна и ала. Суна бойуш болу нехан а бац шуна и ала меттиг. Валлахи, бац-кх. Церан кара ца вахана валар гӀоле ма дуй. Цундела иштта лелаг вуй, аккха плевал я суна, хӀун разница яра, со-м сайн дальше тухуш, дӀаийр вара бохуш верг вуй. Вот, тӀаккха аша тхуна хуьлуш йолу угрозан, аша шуна плевать ду-кх тӀаккха. Тхо дайарх, тхо хьийзадарх, тхуна хӀу а хиларх, тхоьца ларам бац шу, тхуна сагаттам, цхьа сигаттам бац-кх шу. ТӀаккха иштта мегар ма дац. Цхьа нохчий цхьа къам ма ду вай. Цул вай берашка деша а доьшуьйтуш. Вай Ичкери мукъа а ери, вай цӀа а гӀур ду, вай цӀа а вайн кхузахь оьшуш ма бу уьш. Тахана университет яьккхина, любой беро. 10 шарахь и болх бинехь, 5 шарахь цо болх бинехь шен по специальности. Вайна и мел ценный кадр ву, вайн мел воккха специалист ву. Нохчийчу и дӀа а вигина вай. Дарже хӀотто, кхидерг дан. Цунна бойзан болу кхузахь нах, цо тосан болу мазанаш, связь, ЗӀенаш, цул дезий доккхий цхьа хӀума ма дац вай, къомана, шен семьяна, шена а бохург. ХӀета-вета а ду цунна, гӀарчӀ аьлла, когаш тӀехь лаьтташ ву-кх иза. Тахана вай мел чӀогӀа гордиться до. Хьал Иорданехь цхьа генерал вуй нохчий, Турцехь цхьа хӀун аьллинчохь генерал вуй нохчий бохуш. Окху Европехь, Германехь, Францехь массанхьа хилийти вай, генералаш хилийти вай, журналисташ хилийти вай, политикаш хилийти вай. ХӀа. ХӀара куфар дуй, кафир дуй, хьарам дуй, хӀун аьллинарг дуй бохуш. Пайда мел боцуш болу, цкъа чу са ца догӀун долу хӀумаш дуьйцуш. ХӀа. Кхуза хьа а догӀий, шайн позитив йоккху аша, шайн гражданство а йоккху аша яккха луш шайга. Шайн социал хьа а уьйцуш, шайн бераш кхузахь дийша а дуьйцуш, кхин лоьрашка шаьш шайн да-нана шаьш лечиться а дойту аша. Аша шайн къомане оьшу аьллачу хенахь, и куфар ду, кафир ду, хӀун аьллинарг ду. Хьайна оьшуш дерг ахьа оьцу ахь, а дин къоман оьшуш дерг а хьуна, ты плевал, значит. Нийса ма дац иза. Иштта де мегаш ма дац. Ладно, вежарий, йижарий, ас комментареш юьйшу. Дукха дуьйцу ас. Жимал вай комментареш юьйш хӀума дийр ду вай. Давайте, давайте, подключайтесь. Немецкий, Германия нохчаш в первую очередь деш, Бранденбургехь берш, хьан связи долуш, шайга хӀун далур ду, шайна хӀун оьшу, шаьш мел пайдехь хир ду вай къоманна а, кху Германина а, шайн доьзална а, это кхузахь болх а беш, жоьлгаллий, криминалш лелий варианташ ма яц и вай. ТӀаккха вай балха а дахана, вай даха а дехаш. Даьхча атта дац вайн? А. Асан вайца Ӏарбош боцу бала вай хӀунда бу вай цаьрца? ИбрахӀим, и хӀун ду хаьий хьуна? И шадерг пропаганда ю. Суна и дукха болу и религиозникаш буй, подчеркнутый мусульманаш, массанхьа шаьш бусалба бу бохуш. Уьш от страха лелаш бу аьлла хета суна. От страха, цу Россияна хьалха шайн йолу страх юй цунах. Боккъал берш даггара шаьш кхийра а ца кхоьруш шайша Делах тешаш дерг, боккъал а дан а долуш берш, уьш ара а бой летта, летташ а бу. Религиозник ву ша бохуш верг, иза он таким образом ша хӀинца Делаца юкъаметтиг ю шен, ша Дала ларйийр ву аьлла, оцу йоккха маж охьахецна ша дӀалечкъина хета цунна. Хьавалло цхьа диъна, ма де валлалц, со хӀума деш вац. И ю, отговорка ю иза, иштта ду. Ах, Ӏарбошца вайца бала хилла бац, Ӏарбой гӀаскхаш друзьяш бу, всегда хилла бу. Вай цаьрца вайн пропаганда чу еттел. Тахана уйгурш бу-кх, бусалба дин вай дуьйцуш далахьа, бусалба дин дӀадоккхуш, бусалба дин леладо бохуш, уйгуршна тӀехь еш геноцид ю. Цхьа Америка бе и геноцид ю бохуш дуьйцуш а яц. А Палестинехь латта къуьйсуш бу чу а баьккхина, зударий, бераш а дайана, вайга тӀелаца боху иза, тӀаккха и хӀума дуьйцуш а, массара а дийца доладелча, массара а дуьйцу. ХӀунда аьлча болх беш пропаганда ю. А нехан кхин хьекъал дац. И телевизоро дуьйцург яц, ютубо дуьйцург хьа а лаьцна, и дӀаала би, цунна анализ я, цунна хаттар дан, цунна дуьхьал вала цхьа реза воцуш хьо вала. У него не хватает ничего. Он получил информацию, передал, транзистор ю иза. Всё, он просто пропускает через себя, о лерг волчу йоцуна кхуш ара йолу. О мозги чу кхочуш а яц иза. И ю-кх ша йолу проблема. Вайга Ӏарбой дика бу, Ӏарбой дика ву боху, гӀаскхичун доттагӀа дика ву боху, всегда хилла волу. День рождения Путинан подарок еш болу нах Ӏарбой шаберш вай буьйцуш бац шуна, ни в коем случае. Суна ца вай муха хир ду? Вай бусалба ду бохуш вай, бохуш тӀаккха, вообще юьхьӀаьржа хӀума ю иза-м тӀаккха. Бойуш болу зударий бераш ца буьйцу шуна ас. Уьш жуьгтий балахь, уьш Ӏарбой балахь, суна разница яц. Вай буьйцуш берш, вайна дуьхьал беш болу, гӀаьскхаша беш болу болх бу вай буьйцуш берг. Я думаю, потихоньку кхеташ-м ду вай. Всё равно мел чӀогӀа вай новкъарло яхь, хӀуъа да, хаза а хеза вай дуьйцург. Вай дуьйцуш дерг кхета а кхета. Но вай оцу хӀуманна тӀехь болх бан беза, сема хила деза. Кхуза Германин и проект хӀинца йолаеш юй, и Францехь хир ю шуна и проект. Иза Австрехь хир ю шуна и проект. Массанхьа яржар ю шуна иза проект. Потому что, ну, Германиг чекхъяккхийта иза. Аха, цхьа кхаа дара важный момент ю. ГӀаьскхашна хаьа иза. ГӀаьскхаш буй хӀинца, церан ма буй информаторш, бу кхин а ду, важа а ду. Царна и хаьа. ТӀаккха цара шайн нах юкъабоккху хьовсур бу шуна иза. Цара цу юкъе нах бохуьйтий, шайн нах. Цара цу юкъе бухкхий. Считайте, всё пропало. Вай шадерг а телхар ду шуна. Цара шай агенташ, шай связанный болу нах а, кхиберш а. Цу юкъе вуьйцуш верг ямарт хила, хӀо Германина а воцуш, Россица хила. ХӀинца кадыровча хилча, Россица воцуш санна ма олий цхьацца волчо. Кадыров, я это русня, русня, я бохуш, аш Кадыров ма вуй. ТӀаккха Россица ву шуна иза. Кадыровца вала, кхин бен дӀа а вай, мел воккха и мел валахьа, церан структура юкъера вуй, и, значит, Россица ву шуна иза. ТӀаккха цара и нах цу юкъе бохуча, цара и хӀаллакъян а мега, и программа ю йолаеш ерг. Начнётся, да, провокации, шайн нах юкъа буьйхкуш, хӀара деш, важа деш. Ну, по-любому цхьа придумать новкъарло хьовсур бу шуна уьш. Ас хӀара хӀунда дуьйцу, царна хаьа, хаьа суна. ХӀинца и хилла йолу мероприяти царна хаьа, суна хаьа. Цундела уже Ӏеладаккха хӀума дац. И мероприяти кхидолу хӀумаш а дуьйцу дуккха хан яра оха, обсуждать до, кхидерг до, цхьацца кхин планаш йолу. ХӀара уже хилла даьлла ду, царна хууш а ду хӀара хилла. Цундела цара цу тӀехь болх бийр бу. ХӀунда аьлча вай чу са а деана, вай кхузахь вай независимый нохчий буй, маьрша нохчий. Уй. Шайна ма тов, шайна ца лаахь Ичкери ма йийца, шайн цӀерачарна шаьш сагатдеш далахь, кхидалахь. Но только даг чохь гӀаьскхаш верг вуй, цу юххе ма гӀо. Цунах всё равно гӀуллакх хир дац, цуьнан детектор лжи, кхин гуча а бохуш, цара аьркъа кхуьссур бу шуна. Вуьшта цӀенна шен болх а беш, хьанал, шен болх а беш, шен ваха а вехаш, шен къоманна а, Германина а пайда а хуьлуш, ваха лууш волу, хила лууш волу саг, йоӀ а. Вот уьш церан выбор. Россица цхьа а юкъаметтиг а йоцуш, Россия оьшуш яц шуна. Те Оцу Ӏарбошан вай бара бир ду-кх. Ду дера, ИбрахӀим, вай дага а ма ца догӀу царна, вай дага а ма ца догӀу. Использовать дан чу кхийса дагадогӀу. Видишь же, использовать дан чу кхийса. Иштта-м ду. Ва алейкум ассалам, кел чу мел ве. Так. Ассаламу алейкум, ваша. Ва алейкум ассалам. Карфаген для вас. Хьо Ӏовдал ву хьо. Хьуна хала ма хета ас иштта алар. ГӀаьскхий ца беза боху, Кадыров ца веза бо, Ичкери ца еза. Германин пайдехь хир вац боху. Хьо ямарт саг а ву хьо, хьекъалан эшан саг ву хьо. Хьуна хала ма хета, ну и факт ю хьуна. Германин пайдехь хир вац боху, Германехь хир ву-кх хьо ай къамел деш волу. Германехь хиъна до къамел нохчичуьнгахь товш къамел дац. Нохчий кийрахь дог дерг вуй, доьналла дерг, боьршалла йолу нохчий вуй, цо ден доцу къамел ду ахь деш дерг. Ша тӀе а лаьцна, ша кхаба а кхобуш, шен дега-нениг хьовш болу ногӀий, нохчий гӀиллакх долу саг вуй, до къамел дац ахь деш дерг. Ну, суна просто хьекъалан эшан хета суна. И къамел деш волу. Хьуна гӀаьскхий ца беза боху, Кадыров суна ца хаьа хьуна бакъдерг. Со хьожур ву хьо мила ву. Со бадел. Хьан страница тӀе ма хьаьжнехь суна хуур ду хьо мила ву. Дац. Сан видеош чу йоьхуш ву, мышление кафира бохуш суна чу. Муртад хила вай ба, оха кафир ву боху. Ой, хьо кафир ву хьуна. Ахь бусалба сагана, ахь кафир баха, хьо кафир ву хьуна. Хьо Делах ваьлла хьуна, только что, хьайн тоба дийла срочно. Со ву кху чу йиллина. Давай, давай, хьо воккха, вуй вара, актер ву, артист ву, дуьйна. Со ву. Иштта бу хӀорш, хӀара Нохчийчохь хир ву, скорее всего. ХӀара Германехь хир вац. Хьажий со кхуьнан. Ма, хьам, со шаверг со ма ваха кху чохь вана, хьо пекъарам, короче, со вацара, хьан контент йоцуш вуьш ма хилла. Хьажа, чу йоьхкуш ерш, ерш, хӀорш ю. Иштта нах бу-кх вайн, буй Карфаген, хьо санна. Е, Алла, Дела, бакъала. Астопела. Астопела. Да. ХӀо, хӀара зударий чу кхуьйсуш ву, хьовсийша, зударий бу кхуьнан. Ичкери ца юьйцу кхо, государство ца юьйцу кхо. ХӀара тролль ю хӀара. ХӀара цхьа а нохчийн къомаца бала болуш вац, я дин дойуш вац. Со а чу кхуьйсу кхо, царна юкъе. Царна дӀатарвина со кхо. Массаьрца. Кафир ву боху со, ма чӀогӀа дуьхьал даьлла шу кху динан, исламан. ХӀара ислам дин даржош ву хӀара кху чохь. Ша йолу Сиуми, ша йолу кхузахь кадыровский, мадыровский, кхузахь болу зударий чу а кхоьссина, хӀара ву хӀара ислам даржош. Давай, хьо иштта чӀогӀа саг хилча, суна ма ца хаьа, хьо иштта чӀогӀа вуй, тӀаккха-м хьайн цӀе а олуш, хьайн фамили бух буьйцуш дуй тхуна, хьо точно нохчи ву вац хуур долуш, а то бакъо, то тролль хила мега хьо. Иштта вега хир ву хьо гучу. А так, я тебе не верю. Ладно, Карфаген, хьо вайн кху чохь къамел дан саг вац хьо. Хьо вогӀийтар вай. Короче говоря, хӀорш бу хӀорш, хӀара санна берш, чу а буьйлуш, цхьаннена гӀо дийр дац ша. Я малолетка ю иза, малолетний пацан ду иза, я гӀаьскхашна тӀе болх беш те обычный цхьа тролль ю. Всё, кхин цхьа объяснение яц, потому что цхьанна лартӀахь волу саг ву бохур дац, кху дуьйцуш дерг дац, дин дуьйцуш, чу бехкан цхьа жирой бу, кхахьпанаш ду аьлла язйи кху соьга хӀинца. Цу чохь мел ерг шайга хьалагӀолина чу а кхуьйсуш, ара отдел нравов ву маца, отдел нравов дац, муха лела веза дуьйцуш ерг. Атта олу цара, и санна болчара, иза церан проблема яцара. Иза это он на работе, он, понятно. Иштта вычислить волу кху шаверг, хьо дӀакего ваьлча, да? Ладно. Тера ду йолчух, Хамзат, тера ду. Ассаламу алейкум, Асан, массо а. Ва алейкум салам, Ичкери, шаверг марша войла. Так, давайте вай тема юьйцуш вай. Вай шуна чу а ваьлла, ни о чём дийца а волавелла, отвлекает он. Вай юьйцуш ерг важный тема ю, вай кхузахь долу хьал дуьйцуш. Хьекъало хьийзош вац, ана вац, дера вац. И всё, забанить вина кхин хир вац. Пацан хила мега бакъдерг дийцича дац. Ша хӀун дуьйцу, хӀун дуьйцу ца хууш, да? Нельзя всех арабов считать плохими, это обычно верхушка так. Это Хамзат, согласен с вами, без избавления от любителей русского мира всё будет повторяться вновь. Да, Мансур, вайн юкъахьа и хӀума строго хила дезаш ду. Строго-настрого. Цхьа система яц. ХӀинца цу вай тӀемалош яра-кх система. Шайна юкъе саг муха во, иза, и система вай юха возобновить ян еза кхуза Европехь. Цхьаммо цхьа юкъавала вай, шиммо поручиться дан деза цунах. Цхьана юкъавогӀуш вуй, поручиться дан деза. Цхьа жиммала активный довла деза вай нохчий. Для начала, дац. ТӀаккха уже можно будет разборчиво быть. Так, бусалба дин дуьйцуш сайт чу зудабераш кхуьйсуш, Делан ма декъаза хӀума ю, ем шайн кӀай джихад дукха нет-нет гойтуш. Да. Суна-м ца гина, Ичкерина реза а воцуш, ну, Россия Кадыров олий, иза тӀетуху цара, да, иза со ца тийша. Цхьаъ дан а деш хила ца веза. Цхьаъ вахиан, со реза вац, со реза вац бохуш, Ӏийра гӀуллакх ма ца хуьлий. Гучувала тӀаккха, хьагайта. Не, асан 10 хила веза как минимум, не, асан 10 хила веза как минимум. Веза, веза. Окей, да, Муста. У нас будет вариант, если будем прежде всего любить свою нацию, а потом только интересы других народов. Цхьа ха дара шуна ас важно заметить дина хӀума. Вайна цхьа, окху чохь, TikTok чохь юкъа юьйша каналаш ду. ХӀинца, смотрите, вай религи йийца веллачу хенахь, вай сразу на радикализм дӀауьйзу цара. Оцу гӀаскхаш лелош ду иза, провокаци ю иза. Цара массарна а деш ду иза. ХӀинца украинчу мотт буьйци шай, мова, украинский мова юьйци, всё, уьш нацисташ тӀе тотту цара. ТӀаккха уже дальше гена бовлуш, антисемитизм цара юьйцу, юха расизм цара юьйцу, юха там антирелигиозный юьйцу, и дальше, дальше гена доккхуш къаргадо цара хӀума. Иштта вайн юкъахь болийна шуна болх. Демократашка ала гӀертара со, нохчий демократаш буй шаьш, нохчий националисташ бу шаьш, нохчий патриоташ бу бохуш. Вот, запомнить дийла шара хӀума. Вайна уже долеш ду шуна цара, что вай нацисташ ду и, вай нацизм ю и бохуш долу, и направление ю шуна. Цундела везде, везде вновь и вновь и нацизм дош дӀадаккха. Цхьа а ву чохь ник йолчу чеченский нацист бохуш. Цунца и мила ву? Но цуьнга а дӀадаккха эр дара ас и дош. Нацист боху чӀогӀа вон хӀума ду. Нацист история чӀогӀа вон ирча дисана хӀума ду. Цундела вайн, что радикальные исламисты, что радикальные нацисты, разница яц шуна. Де, де, вай иза ма дайталаш. Вай дац шуна, нацисташ дац, националисташ дац. Вай просто дин диса гӀерташ. Жима къам ду. Кхин цхьа а хӀума дац. Цундела и хӀума диц ма дийлаш ас хӀинца, ала аьлла юха суна, юха дагахь дицдала мега шуна, юха а цара, и ду шуна, уже гуш ю шуна церан и орам буй, уже хьагуш бу шуна цара дуьйцуш дерг дац. Вай хӀинца, вай чеченский хӀума вай дийца долу, да, нацисташ бу уьш, нацисташ бу уьш, и хӀума долеш бу шуна иштта. И нацизма, цу исламизмала хуже ю шуна. Вай Европехь массанхьа чӀогӀа ирча истори йолуш ю шуна иза. Цундела вай чӀогӀа лардала деза шуна цунах. Юха-юха суна дицлахь а, напомнить дан. Диц а ца деш ас шайн хӀума деждара ас. ИбрахӀим, хезаш вуй хьо? Дела реза хуьйла. И хӀума чӀогӀа важно ду шуна. Ва алейкум салам, кел чу мел вена. Дера текъа, ИбрахӀим. Пекъар. Пекъар ву и накъост боху. Так. Украинцы зачем создали сами регион свободы России? У России даже не было такой идеи. Вот сами сделали такой подарок, мол, не всё-таки, наоборот, они должны были гуманизировать. Так, асан вай парламент керла хӀума багӀи. Вай парламент, вай кхаьна, Дала мукъалахь, вай президиуме открытый диалог хир ю Telegram-канал чохь. Церан ас ссылка шайга тховса кхаьна кхуссур ю шуна. 18:00, 18, вай хӀара 20 йоло, а и 18 хир ю. Кхаьна вай ялх даьлча сахьтехь, где-то иштта цхьана сахьтехь вай Telegram-канал чохь хир ю, ну, точно ас эр ду шуьга, хила езаш ю-кх, хир ю аьлла, хӀинца точно дац иза, но уже в планах иштта ду. А потом кхаьна стрим ма хир ю, гӀаьскхи маттахь. Telegram чохь. Цундела Telegram ссылка кхуссур ю шуна, Европехь верг а, шена ладогӀа лууш верг а, юха-юха выложить йийр ю видео. хьан чу догӀур-кх шу дац, шу активный участие, вай шадерш а дош олуш, вай мнение олуш важно ду, вай кхана хилахь, кхана дуьйцан дерг а йоккха информационное возобновление ю йинарг, возобновление нашей деятельности. Мы возвращаемся, друзья. Польшехь и Европарламентехь вай хилла йолу Аятси, Мусаси. Муса цӀе Ӏусман ю, Осман. Ю цуьнан паспорта дӀаязйина. Ӏусман ю цуьнан цӀе. Аса Ӏусман эр ду-кх цунах дуй, потому что по паспорту хилча дерг атта ду суна, путаться ца до. Ӏусманний, Аяди, оцу Польше ваханий, ю Европарламенте бахана, уьш цара цигахь йина йолу меморандум, цара цигахь динарг а кхана вай цигахь а дуьйцур ду, кхана Аяд хир ву, Дала мукъалахь. ТӀаккха и хӀума вай дальше дийца а дуьйцу, и хӀума айда дезаш, дийца дезаш хӀума ду и. Иштта болх бу-кх шуна, вежарий, йижарий, дуккха а хӀума ду, вай парламента кхечара кхин керла хӀумаш, дукха ду керла, бакъдерг, хӀора дийнахь беш болх бу шуна, хӀора дийнахь санна, ду-кх вай. Аяди зӀенехь ву, дуккха беш болх бу, дуьйцуш хӀумаш ду, хӀума меттах даьлла ду. Вай проблема хӀун юй? Вай ваьш чӀогӀа пассивный хилар, вай активный ца хилар. И ю вай проблема. Вай цхьаммо кхечаммо дарий сатуьйсуш Ӏа вай. Цхьа, иштта гӀуллакх хир дац. Вай хӀораммо дан дезаш ду хӀара. Вайна хьалхара цхьаммо дийр дац. Вай ваьш диннарг карийр ду. Цундела объединяться дан а деза, ша вега а хьан тӀегулвала веза, вистхила веза, шен мнение ала еза. Вайн юкъехь, гӀаскхаш юкъаметтигега юкъера дӀа а воккхуш, выявлять а веш, и болх вай дӀагӀой, Европано, но гидваьккхина-м лелийга хир дац вай кхара, вайн ша йолу неӀ хьайоьллур ю кхара вайна. Просто и мел чӀогӀа дезий доккхий вай хӀинца, оцунах кхета а кхетта вай дӀадоьлхур-кх. Оцу гӀаскхашца вай баккъала а лара а деш, и хӀума дуй юкъаметтиг, гӀаскхаш долу вай юкъаметтиг вай дӀахадайора-кх полностью. Кхара вайна мел дукха хӀуманна доступ лур ю. Мел чӀогӀа доступ хилла хаьа шуна вай. Мел чӀогӀа зелёный хилла хаьа шуна вай. Дуьххьара вай кхуза хьадаьккхинчу хенахь, вай кхуза бежанаш хьаоьхучу хенахь. Мел чӀогӀа использовать дина хаьа шуна вай мостагӀаш и момент. Вай активный ца хиларна, вай ца хаарна, карах ца даларна, дог ца дарна, дукха хӀумаш вай дитарх. Цундела, вежарий, йижарий, спасение утопающих — дело рук самих утопающих. Хи чу вуьйцучунна ша кӀелхьарваккхар цунна тӀехь ду. ХӀара вайна тӀехь ду хӀара шадерг а. Вайна и цара и условия луш ца хилча, и льгота луш ца хилча, и льгота ло бохуш тӀехь ду, или е езаш ду вай, требовать е езаш ду вай. А вайна условияш а вайца мотт буьйцуш, вайца юкъаметтиг а каро гӀерташ бу аша. Карийти вай кхаьга. ДӀахӀитти вай гӀарчӀара взрослый нах санна, кхиъна къам санна, дӀахӀитти вай представитель лоруш, вай и лара а лоруш, вай поддержка а еш, гӀарчӀара дӀахӀитти хӀума дӀагӀой вай? ХӀа. Вопрос, Эльтрон. YouTube чохь ю сан йоьдуш стрим, TikTok чохь ю? Ваххабист, каратист, такфирист, демократ ца бохуш барт лаха беза. Беза, Ибрахим, беза, беза. Ваххабист ас алара, со цхьаннина вас яй, цунах цхьа Ӏоттар яй, ца вейш бохуш дац. Просто и хӀумаш дац, цхьана агӀо определить дан. Потому что течение, направление, я ма юй, салафистчий, ваххабистчий вара. Цундела олуш ду, цхьаннина вас я олуш дац, цхьаннина халахетар я, валлахӀи, биллахӀи дац, наоборот, оццал сайна и дуьйцучехь под видом этих ваххабистов шайтӀанаш ду, Россин тӀе болх беш и дуьйцуш дерш. ХӀунда аьлча цхьана бусалба саго, бакъала бусалба саг, и нохчий просто и валахьа, шен гӀиллакх, Ӏадаташ и лардеш вала, цо яздийр дац. Бусалба дин дуьйцуш тем более яздийр дац, кхара яздеш дерш. И цундела понятно. Лар тӀехь волу нохчичо соьга мел чӀогӀа шега цабезам балахь, гамо ялахь, хьагӀ ялахь, цо иштта оскорбленеш язйийр дац. ХӀунда аьлча нохчий ву иза. Не даже шена хӀума хиларна, жоп дегӀарна, иза ойла йо нохчичо. Ну, и даже и ца хилча а язйира, да, ша мила ву хууш вацахь, бусалба дин дуьйцуш нохчи кийрахь дог долуш нохчи кхиъна волу кӀант, йоӀа и хӀума язйир дац. Уьш гӀаьскхашна тӀе болх беш вий, я просто клинический идиоташ бий, и хӀумаш лийла дийр дац. Цундела вай декъадала ца деза, вай Ӏедал долуш ду, вай президиум правительства Чеченской Республики Ичкерия. И президиум вай массара а поддержать ян йиш ю. Хьо иштта вуй, хьо вуьшта вуй, цхьана агӀо Ӏаядина цу президиумана, хӀунда аьлла демократаш бу, хӀунда аьлла бу бохуш. Иштта дуьйцу, вукху агӀо шу ваххабисташ связан Ӏаядина дуьйцуш дерг ду иза. Хьо ваххабисташ цу религиозникаш царна заигрывать деш ву бохуш дуьйцу. Политик ма ву иза, и ша вегга а цуьнан бала кхаьчна безаш ву иза. Вай политик, вай представлять деш стаг ву. Вай оьгӀаздан вовшийн дист ца хилахь, цуьнан йиш яц. Тахана цу президиуме, цу хьалхабевлла нах. Царна массаьрца а каро безаш бу и мотт. Иштта дуй, тем более вай хьал гуш ма дуй вай. Хьо ца кхетар аьлла, хьо сан кхетам тӀера дӀа а ваьлла, хьоьца маьӀаш латина, хьуна дуьхьал ваьлла, латта са йиш яц, со кхеташ валахь. Дуй, со а гӀила везаш вац хьо санна. Цундела цу хӀумашах кхета а кхеташ вай, короля, юха а тӀаккха, короля королём делает свита. Вай ваьш гӀарчӀ аьлла дӀахӀуьттий, вай хьалхаваьлларг, иза мел чӀогӀа вацахь, иза чӀогӀа хир ву шуна. Вай чӀогӀа хилахь. А и мел чӀогӀа чӀогӀа валахь а, вай тӀаьхьахӀиттинарш цхьа уьстагӀий санна, даьржа а даьржина, цхьанница цхьа тергал а ца деш, цхьа баранча санна вай хуьлий, иза а хир ву баран санна. Иштта хӀума ду. Иштта хӀума ду. Ладно, давайте комментарий вишу. Так, республикане нам не нужен русский, арабский мир. Так. В любом случае, несмотря ни на что, украинцы русские есть и будут ближе, чем кто-либо. Бо Хамзат. Я поддерживаю полностью, Аслан, тебя, но насчёт плохих арабов нельзя так. Среди них тоже есть разные. Мы не знаем их почти что. Глистер, я как раз об этом и твержу всегда. Со вац шуна, ша массо а арабашна хӀума бохуш. Я цхьанна, даже массо а гӀаьскхашна ца боху аса даже. Цундела арабашна со хӀума бохуш вац шуна. Просто суна и волна юй вайн навязывать деш йолу. Цунах цхьа со противодействие гӀерташ ву. Со цхьанна Ӏарбочун хӀума ала гӀерташ вац. Цхьанна боху, къоман ала гӀерташ вац. Отдельничарна ала ду, олар ду, эр а ду, дуй. Как я уже говорил, что в Бранденбурге, наверное, так у нас здесь всё наоборот. Расселяют нохчий в маленьких деревнях специально, чтобы мы не могли интегрироваться, не предоставляют интеграционные курсы. Т800. Иза йоккха проблема ю. Ас хьоьга связи вала элира. Вот иза комментарий язъеш и дуьйцахь, связи вала аьлча, хьо связи ца ваьлла. WhatsApp чохь ю, сан WhatsApp номер ю. ХӀора дийнахь нах бу яздеш. Хьан язде? Хьан язде, хьан ала, хьайн дерг, только не просто там, хьайн нинца вас, реально дерг дац, бух болуш, дӀадийца хӀума долуш дац. А то, что расселяют, дера дукха украинцаш хьабаьккхина, цул хьалха Ӏарбой баьккхина, массарна ца тоьу и хӀума. ХӀинца просто вайн нохчашна тӀе хӀинца фокус цу Бранденбурге латта тӀера инициатива ю, но федеральный министр вара цигахь, цундела федеральный Ӏедалера ду аьлла хета суна. Цундела суна и хӀума цхьа бух болуш, цхьа тӀаьхьало йолуш хир ду аьлла хета суна. ТӀаккха цу тӀехьа тӀаккха шу метте кхочур ду-кх вай. Мичахь дара хьан латта дагадаийта суна, Т800. Цхьа язма дира хьо волу меттиг. Цундела надо свои права знать и защищать, дац? Дала мукъ лахь, сан Дела реза хуьлда шуна, аша беш бу болу Дела реза массарна а хуьлда, адам. Арабы могли бы помогать республикам Кавказа, они ведь тратят бешеные деньги на понты, и для них это мелочь, а вместо этого это... В любом случае, несмотря так, что араб, что русский, обоим нужно только нас использовать в свои интересы, когда у нас есть свои проблемы. Хамзат, ну не сказал бы, как этот человек, который убил или ограбил, то может быть ближе. Да, некоторые слабые, отчаянные люди примут сторону Рашки. Niedersachsen, ha, Niedersachsen, да, да. Дера вай оцу тӀехь болх, вайна хӀинца болх бан беза-кх вай цу тӀехь. Хьуна а хаьа, суна а хаьа. Вай кхуза хьа а ду, вай кхузахь мел чӀогӀа вай бух беш нах бу. Специально ша ца леладан, суна ца ша хӀуьттаренна ца леладан. Кхин объяснение йоцуш. ХӀинца шайн цӀахь барт ма карийнехь Ӏарбоши, барт ма карийнехь Ӏарбоши жуьгти, вай Ӏарбош муьлш ду цкъа хуур дац. ХӀинццалц ца хиъна, хӀинццалц ца хиъна. Хир-м бан ма буй. В любом случае, уже хилла. Путине и террористический Хамас йоцург кхин цхьаъ дуьхьал ца вела Израилан. ТӀаккха барт ма хилли, массаьрца, массо а Ӏарбо пачхьалкхаш уже барт хилла. Израиль хир ю цигахь, дац. Ша йолччохь, на веки вечные, Израиль хир ю, и ша Ӏарбо пачхьалкхаш, уьш признать йийр ю, уьш цаьрца бегӀар бу. Вай а признать йийр ю, цу Израило вай дийр ду, вай уьш бийр бу признать. Иштта вай, уьш а бегӀар бу, вай дегӀар. ХӀара хӀума вайна бале далийта деш дара, тахана вай кхузара догӀа дан. ГӀаскхий врагиш бу, врагиш. Или же врагиш бу. И запомнить дан деза, цу тӀера исходить дан деза. PUBG, Далла везийла, хьан а вер бу вистиг. ГӀаскхий враги бу аьлча, арийла цхьаъ. Пхийтта ван выполз дев. Шу гучудаьлла санна атта далар ша дерг. Шу гучудаьлла санна атта далар ша дерг. Да ву ваьккха, ца хиъна. Со как раз по нему отработать дан гӀеш ма вара. Сразу гучу. Гучу олуш, да? ГӀаскхий врагиш бу олуш. Ва, русский чеченец хила ца вуно, со ваш, Ибрахим. Иза подхалопник ву, иза подхалопник, да? Ваш русскишан хӀума аьлча халахеташ берш бу ваш. Валла, суна къа хеташ шуна, валла, ца, русскишан и мел чӀогӀа бохур ду хаьий шуна? А? Ца ладелла цаьрга, Аслан боху вайнах. Ца ладелла дела, цаьрга олуш ма ду уьш, царна бохуш ма ду уьш. Уьш гӀаскхий хир бу хьуна яздеш берш. Нохчийн мотт буьйцуш берш хир бу царна юкъа. ГӀаскхий хир бу хьуна яздеш. Эццу чохь яздайца, кхо-диъ дош Ӏама а дойца, кхо-диъ дош а дика мотт Ӏамбеш ма буй. Дуьххьара тӀом болабелча дуьйна дахь. Вай нохчийн дуьхьал цара вайн болабелча дуьйна дахь. 95-й год дуьйна дахь. 1995-гӀа шо. Дуьйна дахьа, хеза ду-кх иза, яздеш дара иза цу хенахь, дуьйцуш дара иза. Обязательно дисциплина ю чеченский язык. Церан академия ФСБ-м эр дац цунах вай, и Шарашкина контора ФСБ. Цу чохь фарз ду нохчийн мотт Ӏамбан царна. Кхетий шу? Иштта вайна санна къоргий дешнаш цхьа, къоргий деш вайначул а дика хууш а хир бу царна юкъахь цхьацца берш, дац? Иштта дуьйцу цара. Юха сан да нохчи ву, там нана гӀаьскхи ю сан, я там нана суьйли ю, я нана татарка ю сан бохуш, и хӀума ша дуьйцуша, шайн и мотт ши-кхо дош Ӏамадой, тайпана хӀара вуй, важа вуй бохуш, и тӀуьргаш юьйцуша, короче, лелаш дукха бу шуна, просто дукха бу шуна. Я чу я. Ма дукха чу яьржа, ала. Бабин бис шу аьлла, бис. Шун ма чӀогӀа новкъа догӀу, да? Врагиш бу шун Россия, враг ю шун Россия навеки вечные, да? Давай, давай, давай. Вот так, ещё один поёт. Ну, нормальная тема. PUBG. Вай чӀогӀа хаттарна хьуна жоп, чӀогӀа хьуна сатийсарна, дац. Тажим са дӀа охуьйтур ву, нервничать до. Так, ладно, давайте дальше. Россия врагиш ду шуна, враг ю шуна навеки вечные, запомни, делаешь. 15 соьмнах комментарий язъеш берш буй, шуьга боху шуна аш, боху шуна ас. Вот, гой шуна, хьан гучи. А не магазина дукха шу. Ара, дӀавохуьйту вай. Ву, ву, странник, гуш ву, гуш ву. Кхара и забивать ю-кх эфир, и шай, и бред язъеш кху чу. Ну да ладно, да. Главное, да, манипулируемый бохуш, да. Американец вуй, боху соьга, Майрбек, шелхо. Вац, вац. Со ичкериец ву-кх, хӀун бара, Майрбек? Американецца проблемаш ма яц сан, хӀун дина американец обижать там ца вино? 50 стаг ву Франция депорте кечйина аьлча, Закаевс муха жоп делира? Муха делира, Мустан? Вац со, гражданин вац со. Америки гражданин вац со. Хьан йийца, странник, хьайн сон хьан йийца? Ас заметить хир ду, американский нийкъаш йитте буьйлабелли хаьа шуна, троллиш, фабрика троллей юй, Техасе, USA, там, иштти, вуьшти бохуш яздеш. А цига а охьаховша Ичкерин тӀера дӀа а луш, хӀумаш леладеш хир ма буй аша болх беш. Валлай, вайн нохчий Ӏад ца Ӏаш шайна тӀебогӀучарна бала бо. Да. Российский мел ю иза хета ду бахар. Россия мел ю иза хета ду бахар, амма ша вист хир ву я вац, цхьа цӀа дан деза аьлла хӀума ца элира. И хӀума-м, Закаеван вац нохчийн къоман дуьхьа лелаш. И лела аьлча, тамашийна гӀийтар дара суна. Лелла даже аьлча, видел во сне Путина с Кадыровым и мечеть сердце, если это сбудется, то я не завидую им. Что сбудется, что они в мечети, хӀун яра цу чохь? ХӀодимун, хӀодимун бохуш, уьш хьоькхуш-м дацара царна, муслимун бохуш. Теперь догоняете, бо республиканецу, почему русские и арабы между собой дружат? Потому что у них много общего между собой. Конечно, конечно. Баккхий националисташ бу. Баккхий. Имперчаш бу, империя йиза царна националисташна. Ещё полдела, да. Рушилась мечеть, они прятались. Ясно, странник, вай цхьа болх бан беза, я хала хета, я чӀичӀ, уп аьлла ца мегар тхо. Мустан, ну, видимо, не до этого. Не до этого ему, дац. Этой задачи нет, понимаете? Этой задачи нет. Теперь так, Хамзат, не так, есть, матушка Россия, юкъа шайн болх схьабеш, хӀорш ю лайш церан Россия мош бош. Дела ма декъаза лайш ю ям. Да, да. Так. Хьовса вай хӀара мила ву? Made in Chechnya, Ичкерия аьлла яздинарг вац. Made in Ichkeria. Давай, давай, давай. А. Пал буьйцу. Вай дарже даккха деза, вай мара а беза аьлла вахара иза, вахара иза бо. Вай дарже даккха деза, вай бара. И хӀун боху ду теша, бара а беза. Скажи про то, что арабские страны голосовали против остановки войны. Чечении. Когда голосовали, что-то я не помню, но ТВ Тент, уьш цхьа чу а бовлий дац. Барти, вай даржи да деза, вай барт хила беза. Уьш ша берш а берт гӀур бу шуна. Уьш ша берш хӀинца уже боьлхуш бу церан цхьа коалиция, ши, там, кадыровский оппозиция юй. Уьш ша берш а объединиться дийр бу шуна. ТӀаккха цара шаьш ичкерийца ду, шаьш нохчий ду бохур ду шуна. Завгаев волуш хенахь, хӀинца бохуш бу уьш-м и уже. Завгаев волуш хенахь, Дудаевна дуьхьал лаьттина хилла йолу и завгаевский оппозиция олура-кх вай. ХӀунда олура цунах оппозиция? Завгаев, хӀорш а Россина дуьхьал бара, внутри России, внутри Ичкерии, внутри Чечении разборка чу баьхьара цара. Иштта цара шаьш хӀинца ичкерийча ду бохуш а, Кадыров дӀаваккха цаьргахь ницкъ бац. Нохчийн къомиг ваккхийта гӀерташ бу уьш. Нохчийн къам ду цара цӀийх кечдан кечдеш. Кадыров дӀаваккха. Шаьш а Ӏедале баккха гӀерташ бу. Кхетий шу? Потому что Россия, ну, царна добро ло. Цхьацца болу у них завязки Россица болу нах царна завязка шу ци. Пономарёви, Илларионови, Гудкови. Иш шай царна шай завязка шеша, дӀабоьлхуш бу уьш. Но царна интересно, да, дуьнен чохь вай признать дарий. Это им не интересно. Им интересно, Кадыров ве а вийна, цуьнан зударий, бераш шабеш байа гӀерташ бу уьш, чтобы ничего не осталось. Шайн чӀирий къа са гусар вуш. Но вай къам гӀатта а дина, вай къам ду цига чукхосса дезаш царна дуьхьал. Иштта ю кхеран план, да? ТӀаккха хьалха Завгаев волуш хенахь яра и ситуация. Они представляли, что чӀогӀа нохчийн къомаца бала болуш, нохчашна сагатдеш ду бохуш. И къамел дина, юха уже танкаш 26 ноября, 26-чу ноября, 1994-чу шарахь, 94-й года, 26 ноября, уьш чубаьхкинчу хенахь. ТӀаккха кхийтира вай нохчийн къам а, цу оппозици юкъахь хилла болу нохчий, цу юкъе жоьлгаш бандиташ яра шорта, но эгӀабелла нах а бара, которые думали, делахь, Дудаев иштта ву, генерал ву советский, значит, хьаваийтина враг ву бохуш, сплетнеш яржеш ма яра, ламаз, кхо ламаз бе ма де, бусалба ваций, хӀун а динарг, генерал вуй, агент вуй, хьаваийтина вуй бохуш. И цхьацца берш тешара шайн дуьйцучунах. А потом цу хенахь 26 ноября и гира, уже цӀий Ӏайначул тӀаьхьа гира, шайн пес йогӀийначул тӀаьхьа гира. А, хӀорш-м, оказывается, Дудаев. ТӀаккха боккъал берш Дудаевца бойлара. ДӀа а кхелхара, тӀемаш бина а бу, дӀакхелхина а бу, кхин а бу. Цундела иштта вайн беш дуьхьал болх бу ала гӀерта со. ХӀинца ша берш а Закаеви, Джамбулат Сулейманови, хьал Тумсои, Янгулбаеви, важи, ша берш цара объединяться дийр ду. Объединяться, коалицию объединяться. Цхьаккха болуш бу, юха цхьа религиозникаш бу, цхьа хӀун яданаш бу, охьахойш, амилаш деш. Уьш вовшах а кхетта, тхо ду нохчийн Ӏедал аьлла, нохчашкара къамел дан. Уьш дукха вовшах ма кхетий церан, и дан гӀерташ, ну, и план ю церан. Но нохчийн къомо ша ледойтур дац. И хаьа суна, цунах теша со. Кхунах муха вир ду ца хаьа суна. Нохчийн къам а, да, лево муьлхха а йиш ю, но тахана ахь чётко объяснить дича, нохчочун доходит. Дикка разбираться до нохчочо. Верю, мудрость верю. ХӀинца вай муха ца гӀовттаделира кхаьрга, Палестине чу кхийсса гӀерташ, вай хьалагӀовтта гӀерташ берш. Гирий шуна? Оха иштта хьалатта да, хӀинца вай кхета дуьйладелла. ХӀинца вай уже, хӀинца тахана оха деа шарахь вай вовшенга еш йолу перекличка дуккха а дорогого стоит, дуккха а ошибкаш даьхна, дуккха а опыт набрать дина, дуккха а хӀума Ӏама а Ӏемма. Вовшен довза а довзан, прикинуть дина, вайн хӀун оьшу, анализ а дуьйладелла. Цундела у нас всё супер дуьйхьна, вежарий, йижарий. Ша дерг а дика ду шуна. Кхин а дика хир а ду, Дала мукъалахь. Яла аса Джамбулатин ма кагняк хили, Пригожин шахид хили. А, кидняк хили бу. Да, бакъдерг дийцича, Пригожин дика расчёт йолчух тера дара цуьнан. Black Angel. Иншаллах, Black Angel. Ша дерг а дика ду шуна вай. Ша дерг а вай просто Кхета деза-кх вай просто. И всё, йолу ситуация яц вай. Жимма разобраться дича, цхьа хӀума хала дац. Кхин цхьа а хӀума дац шуна, вежарий. Так, уж иштта цхьа чу вогӀу, иштта выявлять веш. ВойтуР вай дуьйна. Русскому верить — это себя не уважать. Русскому верить, Курочкину Андрею мо элира. ХӀинца уже гучудуьйлуш ду финансирование Ходорковскийра, цхьана Российра йолуш Ӏаш хилла Курочкин аьлла бохуш, дуьйцуш уже информация ю-кх вайн чу кхуьйсуш дац. Курочкину муха дуьйцура, а? Митинге, крымский татарский митинге а вахана, дуьххьара ша воллуш хенахь. ДагадогӀий шуна цо? У крымских татар есть пословица: «Не облокачивайся на воду и не доверяй русским». Ша гӀаьскхи ву шуна бохуш верг. Представь, да, насколько лицемерный тварь ду и нах. Представь, да, шен Россия финансирование йолу, шен Ходорковский копейка хьаъуьйтуш шайн бохуш болу. И Ходорковский иштта аравалийтина ву шуна. Иштта аравалийтина. Церан саг ву навеки вечный, церан саг ву шуна иза. Иза араволуьйтур вацара шуна, КГБ саг ву иза. Ара а ваьлла, финансировать деш, хьайн ахча хьайн цӀа а дерзадеш, там, хьал дӀавахана Невзлин ву, Израилехь Ӏаш кхин верг ву, хьайн ахча хьала гулдеш, хьал мила вара, Пономарев винний, кхечарна копейка кхуш, давай, чу тоха ахча болх бе бохуш, хьан хетта ву шуна. Цундела цара иштта цхьа хӀума эхь ца хеташ болх бо шуна. Цхьа хӀума дуй, шайн дена а детташ ма бо цара, шайн нанна а детташ дуй. Цундела тешам бац шуна цара. Хамза, хорошо. Салам всем свободным людям. Салам, салам. Салам, Эд. Дорогой, рад тебя видеть. И да, ещё Тумсо Асан, Микаил, Ӏадуьтур вай, Тумсой, Харитови, Абдурахманови бу шуна. Тоже это одна вся, да, антикадыровская оппозиция ю иза. Антикадыровская оппозиция за рубежом. Внутрироссийская, шай чисто къуьйсуш. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, Баму. Чавиг машо. Не опирайся на воду и не доверяй русскому, баьрца цу Амзат. По-моему, иштта элира машо. Так, врата, если даже весь мир объединится, как вы хотите уничтожить Россию, и да, украв ядерные ракеты. Не понял я, что ты имеешь в виду. Братья, было одно издательство, и публиковалось в газете, сколько осталось крестьян на земле и сколько мусульман. Это публикация, когда шла на дом война, и особенно важна была публикация. Билет один конец. Аса ма жестко элира айца. ХӀун дара теша аса аьлла? Айца. ХӀун дара теша, Адам? Муса, ас и Исаева на 5 минут ца войтина он. Да, это гучу, да, да. Асан Курочкине памперсехь хьожа яьллий, со курсе вац, хӀун хилла тига? Ну, потихоньку хьан гучубовлуш бу кхуьш дац. Хьан гучубовлуш бу. Массарна тӀехь беш болх а бу. Массарна тӀехь бийр болуш а бу болх. ГӀаьскхаш связанный мел вега гуча воккхур ву. Шен де мери, шен Россия дӀа а войтур ву. Иза хила дезаш ду. Брат Шмако, это тоже конкурент Кадырова. Я думал, он просто как говорящая голова. Может быть, он и не конкурент. Может быть, он просто таким образом отвлекает внимание к своей персоне и таким образом раскручивается, за Кадырова цхьаьна хила мегаш бу, ну, ФСБ-ца хила мегаш бу. Но цигахь муха ду хӀинца, например, любой демократический общество, любой свободный общество оппозиция хила йиш ю. Хьан оппозиция яцахь, значит, вообще хьуна дуьхьал саг вац, даже кӀезиг нах уьш хилла, цхьаъ хила везаш ву дуьхьал. Потому что маьрша нах болчахь, цигахь даиманна мнение, шен мнение йолуш саг хир ву. А цунах кхета деза вай, вай нохчий цхьа Ӏедал ду вай, вай цхьатерра дӀахӀитта дезаш, прическаш ялахь, цхьатерра маж ялахь, цхьатерра духар далахь, цхьатерра, цхьа мода ю-кх вай, дац. Одной стороны, дика ду иза, объединиться дина иштта хилар, а с другой стороны, иштта воцург набитта ву хьовса вай. Хьо иштта хӀунда ваций, хьан прическа иштта хӀунда яций, хӀара даций бохуш. Точно так же политический взглядаш, идеяш разный хила йиш ю нехан. Цундела обществехь оппозиция хила йиш ю, дуьхьал. Нормально, здоровое общество оппозиция хила йиш ю. Так вот, цара, Западана ма хаьа демократия, иштта кхеран система иштта ма юй. ТӀаккха гӀаскхаша шу до, эшпаш бакъдерг шина декъе доькъу. Бакъдерг шина декъе декъало. Бакъдерги эшпаши хӀума юкъе хьалоцу цара и доькъу. И эшпаша бакъдерг къайладоккху цара. Эшпаша шина декъе боькъу. Жима бакъдерги, алсам эшпаш берги. И вай фокус внимания оцу эшпаш тӀера, оцу бакъ тӀера дӀа а берзабой цара, чисто на эшпаш. Оцу эшпашан юкъехьа бакъдолу агӀой, харц долу агӀой эшпаш. Уьш вайн дуьхь-дуьхьал хӀоттабо. И вай тӀаккха хӀара эшпаш хилча, хӀара харц, явно харц ву ерг, хӀара эшпаш а бу, хӀара явно харц, значит, хӀара нийса хила деза. Олий вай окхунна тӀе товжа. Нийсонна тӀе, шена лууш верг. И оцу меттехь конфликт хуьлу. А всё это и происходит цхьана эшпашан юкъахь болуш, болх бу иза. Кхийтий шу система муха ю? Иштта сложно хӀума ду хӀара. Цундела хӀара хӀума кхета а кхеташ, оцу хӀуманца вай теша а тешаш, вай надёжный болуш болу наха дӀадахьа дезаш ду хӀара. Ша-шаьш йиш мнение цхьалла ца лелош. Суна хаьа, ас дӀадуьгур ду вай, со генерал ву. Каждый генерал ву. Но даже генерал шиъ шайца командир волуш, шайца тхьамда а волуш ма хуьлий, хӀунда аьлча цхьа хӀуманна тӀе бохуш хилча. Цундела иштта вайн беш боккха болх бу шуна. Вайга хьалха дийцара аса, хӀинца а цу аьлла а суна. Вай Казахстане арадохуш, цигахь бухахь болу казахаша, нах бууш болу, бераш дууш болу нах бу шуна бохуш, цигара нах а вайна гӀо ца дайта, кхаа-деа шарахь, дуьххьара кхаа-деа шарахь хи санна нохчий белла цигахь. Просто иштта массово. Семьями, семьями. Ирча, зунда, шадерг дагахьийта ца лаьа, ирча хӀумаш ду вайнца вайна лелийнарг. Бухахь болчаьрга вайна гӀо ца дайта, людоедаш бу шуна бохуш берш бохуш. Бераш дӀа а лечкъош ву кхара. Вайна царех гӀа а хеташ, цара шайн бераш дӀалечкъош. Точно так же, один в один, окху Европехь, хӀорш исламисташ бу, хӀорш адамаш дац, акхарна дӀабуьйцу мотт ца хаьа, хӀорш дикариш ю бохуша, вайна иштта кхоьллина цӀе ю шуна. Вайга кхузахь вай журналисташ ца хилийта, вай юристаш ца хилийта, вай полицейскеш ца хилийта, вай депутаташ ца хилийта. Кхийтий шу? Потому что вай жоп доьгӀар ду. И жоп вай гӀаскхашкара дегӀар Дела цхьаъ хилар санна бакъ ду. Иза вай дуьтур дац, никогда в жизни и царна диц ца дийр дац. И къанъяр къукъа а яхана, дӀа а ца яхалуш, кресло каталки тӀехь хьа а ялош, и гӀаскхи преступник, вай кхели а ялош, цунна кхел йийр ю. Кхел цкъа решение суда хир ю по этому делу, что вай дина геноцид, военные преступления. А потом мы будем их находить. Потом будем на месте находить. Дуй, хьан каравеччахь доставить ван хьош, доставить ца волучуьнца. Кхийча агӀо методаш еш, дуй, вертолёт тӀехь ца вигалахь. Вертолёт тӀехь ца вигалахь. Кийман тӀехь а вуьгуш, дуй? Кийман тӀехь ца вигалахь. Машина а вуьгуш. Болх бийр бу. Иштта хӀума ду, Дала мукъ лахь. дукха летта цигахь группам. Так, да, мула, ну когда это будет? Фатим, это будет, когда мы это сделаем, Фатим. Вай и дича хенахь хир ду-кх, кхин цкъа а хир дац. Вай, ваьш, ахьа, аса, вай массара а йоӀ, кӀант вай декъа дезаш дац. Вай зударшам дуккха образование йолуш, дуккха дисциплинированный болуш, дуккха правильный болуш бу. Потому что цундела шуна сан надежда ю. Вай къоман, вай мехкарий, молодой зудбераш, баккхий зударий, массеран а бала кхаьчна бийса кху хӀуманна. Массеран а кхунна дакъа лаца дийса кху хӀуманна. Нацию, муха дара иза, женщина воспитывает нацию олу-кх. ХӀара ша дерг а тхуна мелхо вага наноша Ӏамийна, зударша Ӏамийна, наноша Ӏамийна ду. Диканиг, гӀонаг, ши-кхо шо кхаччалц бен берана ши-кхо шо кхаччалц Ӏема боху. Кхо шо, диъ шо кхаччалц Ӏема боху, 80% кху дуьнен чохь цунна хуан дерг. Это бӀаьргана цуьнан гуш долу картинкаш цо запоминать деш, цветаш, кхидерг, важдерг, куьйгаца вагавеш, тактильный, на ощупь цо запоминать дар, на вкус, на слух, и шадерг нюх, и шадолу хӀума 80% всей информации мы получаем до 3 лет, кхо шо кхаччалц беран. Цу кхо шо кхаччалц цуьнан юххехь хуьлуш ерг нана ю. Шадерг а цунна чудуьллуш ерг нана ю. Цул тӀаьхьа уже правильно, неправильно, шадерг а дальше дӀавуьйду. Генаш имеют значение, место происхождения имеет значение, место воспитания имеет значение. Ну, первый нага нанас деш ду и шадерг а. Цу нанас Ӏамма вар хир ву иза. Цу иштта хуьлуш ду дукха дерг. Цул тӀаьхьа он уже становится взрослым. Цундела наношкара, вай зударшкара, вай йижаршкара вайна накъосталла оьшу, гӀо оьшу. Массаьргара, массаьргара, шаьш долу долчохь. Вай массара а кху болх бой, шадерг а дика хир ду. Шадерг а супер хир ду. Нанош бина бу вай къонахой. Дера бу-кх, Дала мукъалахь. Нана сегодня рядом, отец всегда рядом, отец это охотник. Отецам он даккхий хӀумаш объяснить до отецо. Цуьнгара пример уьйцу, как пример ты на него смотришь. А нано хьуна эц хьо шел вал, хьо вал, хьо вагаварна, хьо лазварна, хьо идар, важдарна, шадерг а хьуна цу хенахь Ӏема. Важно ду и чӀогӀа. Нохчалла спасёт нашу нацию. Дала мукъалахь, вай нохчалла тӀехь хила дезаш ду-кх вай. Это отдельная цивилизация. Да, да, Адам. Жимма лакха яздинарг еша бу. Так, хӀун дара теша? Иншааллахь, дукха оццул сиха иза цара муха яьккхина те? И хӀун ду те? Хамас Израилан тӀе ма леттинехь, через пару часов схьахетта кино яккхара Курочкинара. Оццул сиха иза цара муха яьккхина те? Суна ца хаьа. Но оперативно иштта болх бо цара. Иштта болх бо цара, на самом деле. Дика болх бийр долуш ду и шиъ, дуй. Но мискаш, короче, цхьа а дахана шаьш Ичкери паспорташ кисана доьккхина, гражданаш хила, короче, Закаев, пример вина, уже шаьш дворцаш построить дина Ӏаш дара и шиъ. Ӏиг делакх дегӀан. Цхьа жимма. Дала мукъалахь, сан никогда не забуду, вай, цара вайна тӀехь динарг, Дала мукъалахь, придёт тот день, вечно мочить беш, Дала мукъалахь, диццийр дац вай. У него во всем не капиталист виноват, а у него во всем кафиры виноваты, особенно Израиль, США и Западная Европа. Да, да, республиканец. И самый гӀаскхашна ца безаш бац, уьш церан а мостагӀа хуьлуш бу. Какое-то такое странное совпадение, да же? Так, вай цхьа сахьт, ах сахьт эфире ду, вежарий. Потихоньку дӀаерзийр ю вай таханлера стрим а. Аса, по поводу кхана стрим хир ю вай, кхана вай, Дала мукъалахь, ял даьлча, Берлинера хенца, Telegram чохь вай конференция хир ю шуна, открытый диалог хир ю шуна, так что кхин анонс йийр ю шуна ас, хьадуьйла, эхь ца хеташ, ийза а ца луш, шу шаверг оьшуш ву шуна, зударий, йижарий, наной, шу ду шуна цига тоже оьшуш, шу ду шуна оьшуш. Ваше мнение нам важно. Юха, кхана тӀаккха гӀаьскхи маттахь стрим а хьовсур ду вай. Ну, вот как-то так, тӀаккха цара Бранденбургехь дерг, Германехь дерг, иза хир долуш ду шуна, и процесс, хӀинца гӀаьскхаша, окхара Кадыровара помехаш, гӀаьскхаша бу кхуьш, гӀаьскхи разведка ю кхуьш. Цара вайн помех еш, хӀумаш леладахь, вай сема хила деза, помехаш ца йойтуш, вай интегрироваться и занять максимально лучшие места мы должны. И массаьрга даржа ди, отдельно вай дуьйцур ду, отдельно шадерг кхайкха дийр ду, шуна массарна довзийтар ду, но хӀинца ладугӀуш сема хила. Шу доьшучахь, шу школехь долчахь, шу университеташкахь, массанхьа уже информация потихоньку яржар ю шуна. Ну, пока вайгахь ю иза, и дальше уже яржаш, массарна йозур. Цундела сема хила, кийча хила, шайн кегий нах балахь, шайн мехкарий балахь, чохь. Уьш а кечбе, деша ала, университет яьккхина хилча, университете ваха лууш хилча, иштта цхьа, ну, пока это шуна я предложение яц, но вай Дала мукъалахь, вайга хьан мел олург шуна довза довзуьйтуш болх бийр бу-кх вай цу тӀехь, мегар дуй? Дала аьтту бойкху шу. Аса и монтаж еш, кечъеш, оццул сиха цунах лаьцна иза яккха как минимум 10 стаг веза. Со кхета а бохучунна, Мустан. Смотри, и новость-то, ожидаемая новость яра и царна. Украинехь чӀогӀа тиша дара церан гӀуллакх. ХӀинца фокус внимания переключить дина на Израиль, на другие места. И дара царна дезарг. Иза дира цара вайна 2000 дуьххьара шарахь. Оцу Нью-Йоркан небоскребашна и атака а яйтина, цу арабский террористаш, Саддам, мила вара иза, Усам бин Ладен ву бохуш волу цара. И яйтина, иштта внимание йира, тӀаккха Курочкина церан массеран а сагатдало цу хӀуманна. Они все боятся, что Россия проиграет Украине. И церан дага кхерам бу, цара Украина, слава богу, ду шадерг бу, и церан дага кхерам бу. А вай кхерам и цо Россияно выиграть дан хила безаш бу, Украинано проиграть дан. Цундела и царна новость гина, ага, хӀара ю кхара аьлла, они ждут, всё время ждут, вот что-то будет. Шайн юкъахь слух йогӀуьйту хир ма ю цара. Щас, щас там Вова, Путин что-нибудь придумает, ФСБ что-нибудь придумает. Там, что там говорят, главки там, ещё муха шайца, жаргон шуьйчу. Щас, щас что-нибудь отвлечём, да хохлов замочим бохуш. Иштта сатуьйсуш Ӏаш ма буй шайн юкъахь. ЧӀогӀа лицемерный нах бу. ЧӀогӀа лицемерный бу дуй. Цундела, видимо, информация проскочила, хӀара ю кхара аьлла. Андрея чӀогӀа хӀуманна тӀаьхьакхуьуш а, такой ушлый, чӀогӀа ушлый ву Андрей, дац? И, видимо, он сразу среагировал, иштта хир ду аьлла. Может, а ма боху уже шайн кечъеш хила хир ю. Ну, 2 часа, в принципе, любой ролике тоьар ду. Любой ролик 2 часа, этого достаточно. Но то, что оперативно сделали, значит, им это очень важно было, да? Иштта хӀума ду. YouTube чу юьллур ю аса? Юьллур ю, вайнах. Чу юьллур ю боху, оцу Бранденбургехь долу, оцу Ӏедалца долу хӀума дуьйцу ахь видео, я муьлхарг юьйцу ахь? Так, и со ца кхета ахь вон стан. Хьоьга. Так, Хьамзакаев, идёшь ты в русскую баню, бо Дакаевиг, Хьамзац. Дакаев, ой, это мать, наш президент. Президент. Дела реза де, ма дохку, вер ву кхо, искренне вала. А ваца хьо и вег ву. Так, Bellingcat про РСН, так, собар де, аномалия среди, где тысячи человек писали, что они рады воссоединению, это для РФ сформировать общественное. Дала вучунах лардойла, вучунах лардойла, са махко, я не пропускаю ни один твой стрим, хотя пропускаю повторно прослушай. Ичкерия будет свободна, свобода Ичкерия. Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. А, хьоьга напомнить дайта элира. ХӀун дара? Слава Украине, Господи, благослови. А, смотри. Асан, вай Нохчийчохь беженцы из Палестины баьхкина, хьуна хӀун аьлла хета? Гира суна и бахкийтина бо, бахкийтина бохуш берш. Цигахь, хьан хетарехь, хьал нохчий семьяш, там, тӀаккха цигахь, видимо, бехаш а нохчий хила мега, церан иштта цхьа родственникаш иштта хила мега аьлла хета суна, тӀаккха я ещё думаю, ГРУ, военныйчеран, церан шайн представительш хила хир ма буй, шайн цига агенташ, шайн беллой хила хир ма буй церан. ТӀаккха цигахь масийтта вийна боху нохчий сектор Газехь. ТӀаккха цигахь Ӏаш болу, хьалха дуьйна, цу чу ма воллуш вац, чу вуьтуш вац, воллуш вац. Цигахь Ӏийна болу. ТӀаккха цигахь Ӏийнарш я хьал тӀемалой болуш дӀабахана хила беза уьш, беженцы бой, ну, Палестинан хӀун дан боьлху-м ца хаа, вай цига тӀемалой бахана бац. Ну, может, цхьа Ӏарбо войш, цхьа наха иштта нисвелла хила мега. И, может быть, и как шайн беллой санна дӀабахийтина нах хила мега. Уьш масийтта вийна цигахь боху. Церан зударий, церан бераш хила мега хеза цига. Цхьаъ вара, цхьа бер мара а доьллина воьлхуш, Палестинера хьадеана бер тӀаккха. Я деваша ца хилча, иштта воьлхуш санна, иштта цхьаъ вара иза тӀаккха. И бер шен долуш санна, шен вешин бер долуш санна, иштта цхьаъ мара дуьхкуш, тӀаккха, мне кажется, иштта хила мега аьлла, и дагадеара суна. Бранденбургехь хилларг важа Telegram чохь хин ерг шен а бара сан. Шаерг а хир ю вайнах, как обычно. Всё, вай YouTube канал тӀехь. YouTube канал тӀехь анонс а шаерг а, вай шаерг хир а ю, чу уьллур ю, ссылка юьллур ю. И тӀаккха шу шаверг а оьшуш ву вайна. Шаверг а, вай модераторш оьшуш шуна, вай зрительш оьшуш шуна, вай единомышленникаш оьшуш шуна, шаверг хьан чу а долуша. Вай хӀума вай дийца деза. Тахана кху Германехь хуьлуш долу хьал а дийца деза вай. Вуьшта Европехь долу хьал а дийца деза вай. Вай цӀахь тахана нах тӀам тӀе дӀабохуьйтуш бу, ницкъ а бохуьйтуш бу. Иштта цхьа явно, цхьа пока ахча шайн таро йолу дела, адам ца гӀаттеш бу уьш за деньги пока подкупать беш. А потом уже ахча хӀума а ца дуьйцуш, давай вперёд бохуш чухохкур бу. Цундела и шадерг а вай кийча хила деза, вай сема хила деза, обсуждать дан деза. ТӀаккха вайна хьалхара Ӏедал ду бохуш кхуза буьйлабеллийла болу цхьа нах, уьш Ӏедал доций уже хӀинца массарна а хиъна, Украинехь а хиъна, хӀинца Закаев кхин дукха хан йоккхур ю моьттуш вац со Украинехь. Вайна и вай хӀума лардан дезаш ду-кх вай, вай цӀе, вай хилар, шадерш а вай кхузахь гӀарчӀаьлла цхьаъ хила вай дӀахӀуьттий. Валлахьи, вай ша йолу неӀ-м ца хаьа суна, дукха йолу неӀарш, ша долу вайн, ша дерг дийр ду-кх кхара, дац, дукха хӀума дийр ду-кх кхара. Вай гӀуллакхе хьовсар бохуш. Просто хили вай, цхьа жиммал, цхьа цивилизованный, цхьа гӀазкхашца цхьа а юкъаметтиг а йоцуш. ГӀазкхашца юкъаметтиг а йолуш, гӀазкхашца заигрывать деш, хӀорш кафирш лебеш бу вай бохуш, болтать дара. Иза детский сад ю. Вот кхара шаьш ца лебойту. Уж это тысячи лет лаьтташ государствош ю уж. Шай системаш йолу, шай из поколения в поколение шай государство ларъеш. Ну и гӀазкхашца а ца буьйлуш, боккха а ца луш. Боккха луш а хир бу кхарна юкъахь. Ну, боккха ца луш. Цундела вай иштта дӀадоьлхий, чӀогӀа шадерг дика хир ду-кх. Массеран Дала аьтту бойла, ша военный цхьаъ хӀоттийна баха Закаев ша тиг. Всё, Джакаев ву а дийча Мустан. Абсолютно никакой роли это не играет уже. Всё. Проект Закаева не интересен никому уже. Дика попытка яри, даже вай дика гӀо а дира цунна, дац, оцу тӀехь бакъала а дуьйцург бакъ ду моьттуш. АхӀа. Бакъдерг дуьйцурш, шен къоманца бала болуш, сагатдеш берш президиумехь берш бу шуна. Поэтому шадерг а Ичкери хир ду шуна. Буьйса декъала массеран а, шадерг Ичкери хир ду. Слава Украине, Господи, благослови Америку. Ӏадика йойла шу, массеран а вежарий, йижарий. Буьйса декъала йойла шу. Дала Ӏалаш дойла шу. Дала мукъалахь, вай кхана хезар ду шуна. Массарна а хуьлда, Хьамзат, Дела реза.